Sacun kan thawk hna lai i tuzaan nili zan ah talk show tuah ṭhan kho dingin caanṭha sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A kan zohmi ka caan hmangtu nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Nazi pa sarih kan vun lonh deuh cang i kan thawk ko hna lai. I kan tlai deuh si zongah ngai nuam pah mi si. Cucaah cun zei kan ti hnga dong tiang in a tlai tuk cang ti lo tein nan kan ṭhutpi i Pathian bia kan hrawmṭi hna lai. Cun nan duhmi hal duhmi te um si zong kan comment zong rak ṭial rih ko law tenh herh tenh khawh simi te kan vun tenh rih lai i tuzaan kan ceih hnga dingmi hi hi kai lang bantukin damnak le rumnak kong ti si lai i ngandamnak le rumnak kong ngandam a herhnak le rum herhnak zong a tel kho men cun a rum ding ma kan si ngandam ding ma kan si si lo ti zong kha tuzaan kan ceih hnga dingmi si i cucu dongh tiang tein nan ngaih nak hnga ding caah kan in sawm chih hna. Thiang pakhat ten ka rel ta lai i ka rel dih tikah khan Reverend Peng Ceu Ling nih hramthawknak thla kan campiak ṭhan te lai. Sihmanhsehlaw u le nau hna, nan sinah kan chimmi thawngṭha hi minung ruahnak minung ruahning he ai tlak in phuahchommi a si lo. Zeitintiah thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo, ahohmanh nih an ka cawnpiakmi zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ka sinah a phuanmi a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan kan ceih hnga dingmi vialte zong hi a cheni ah minung ruahnak si dawh deuh si ti si loin Jesuh nih Baibal thiang i a phuanmi ning tein biaceih khawh le cun biachah khawh kan i zuam hna lai i cucu kan dirhmun kan kan biachahtu taktak ah tuzaan zong kan hman hna lai ti kha vun sawm ta kan duh hna. Hramthawk camtu kan sawm ta lai. Thla kan cam lai. A ṭha tukmi kan biakmi Jehovah kan Pathian tuzaan caan zongah ka Pa vawlei kan nun lio zawtfahnak kan tawn, ngaihchiatnak phunphun kan tong. Hi hna pawl hi na bia in zeitin in ah kan hmuh lai kan hmuh thiam lai timi kong he pehtlai in tuzaan caan zongah biahalnak le biaruahnak caan ṭha caan sunglawi taktak na kan pek ṭhan caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan i na bia a kan lehtu siate an dihlak cung zongah hruai hna lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan i online in siseh, Facebook in siseh, a rak zohmi vialte hna zong thazaang thar biatak lakin caan kan hman cio khawhnak ding caah Thlarau Thianghlim in kan nunnak cio ah bia na chimh lai ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Lawmhnak he Jesuh min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun kan nan thawk colh ko hna lai i tuzaan kan check hnga dingmi cu ka chim cang bantukin rumnak le zawtnak kong, damnak kong, damnak le rumnak kong si i rumnak kong he pehtlai in kan vun hal hmasa lai i pakhat chingchang nih khan a chimpi deuhmi nih khan an kan leh te ko lai i Khrihfa ṭha sining law Pathian nih rumnak thluachuah a kan pe hnga maw, ka pe hnga maw? Ṭha tein Pathian ṭihzah bu tein nung ning law ka rum lai maw? Rum zong na rum kho men ko. I rumnak timi hi a tahnak pe dan a har ngai i kannih Laimi hi ngeihmi a tlawm ngai nain rum thinlung a pu kho ngaimi kan si. I rum timi hi a tahnak zong hi a har ngai. I sihmanhsehlaw kan Bible ca le Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zoh tikah hin kannih cu Pathian a ngeimi kan si. Kan Pathian hi a rummi a si. Zeizong vialte a ngeimi a si. Kan herhmi zat in a kan petu Pathian a si. Kan herh ning vialte kan hmuh i kan herhmi vialte kan herh ning tein hman awk a kan petu kan Pathian a si. Cucu kan Pathian rumnak a si. Sihmanhsehlaw minung nih rumnak kan timi cu ti cawk lo ngeih le inn ṭha le lo ṭha le phaisa rel cawk lo ngeih zong kha rum zong kan ti men ko lai. Bible nih rum a rak timi hi culei cu a rak si rua lo tiah keimah nih cun ka hmuh i nifatin kan ei awk khim kan hmuh, kan herhmi vialte kan hmuh i cun a herh caan ah a herh ning tein Bawipa nih khua a kan khanpiak hi kan Pathian nih a kan senhmi rumnak a si ko ti hi chim ka duh i A biapi bik cu kan Pathian ah hnangam tein kan sining zat tein le kan ngeihmi zat te kan i lungsi hi ni zumtu i kan rumnak ngan bik cu si tiah khan kei cu ka ruah i sa cung te tin ka ruah ve hnga. Biahalnak kha ve cun rum ka ti tikah khan chaw le va rum kha tu cun ka hin chim duhmi si i sipuai tluan bantuk le khi chaw le va karh khi Pathian ṭihzah buten nun he Khrihfa ṭha si he ai pehtlai maw? Thinlung lei rum hnangam rum si loin material in nihin ah thilri rum le ngeih kan ti lengmang mi biafang kha biahalnak a si siah cun atu nih biahal ning in Khrihfa si ning law Khrihfa ṭha si ning law ka rum lai maw ti biahalnak cu zeidah ka lung ah chuak tiah cun Jesuh le Satan ramcar i an i tukforh lio Jesuh cu Satan nih ka hmai hin kun law ka bia law vawlei sunparnak le rumnak zeizong vialte kan pek lai a timi kha ka lung ah chuak i nihin ah Khrihfa si law na rum lai tiah kan ti hna siah cun cucu Satan cawnpiaknak bak a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Hi cucu a dotkhatnak a si. Khrihfa ka si zong hi ka rum rum duh ah cun rum duh zongah rum na duh ahcun Khrihfa na si awk si ti zong in zeitik hmanh ah Khrihfa lut ding ah hin ngandamnak le vawlei hlawhtlinnak hin bia kan kamh sual hna siah cun Satan method bak kha kan zulh ṭhing ti kha kan zulh ṭhan ti kha kan philh lo ding ah ka duh ngaingai. Cucaah cun Khrihfa ṭha kan hung si zong ah hin ka rum lai, Khrihfa a simi nih zummi nih a ka zulmi nih an rum lai timi hi Jesuh nih zeitik hmanh ah a chim balmi um lo caah Khrihfa kan si ah kan rum lai timi hi cu cawnpiaknak hmaan lo nihin i evangelist tampi nih an chimmi na zumh ngam ahcun zumh ngamnak na ngeih ahcun na dam lai, na rum lai, na hlawhtling lai an timi hi Satan nih Jesuh a rak hlennak i a hmanmi method nibiuha kal ning a si ti kha pakhatnak a van chim ka duhmi si. Amah balte a pahnihnak ah a nungmi Pathian a rianmi kan si caah nangmah san thluachuah na hmuh ning tawk in thluachuah hmuh caan a phak rih lo hmanh ah a rian a ṭuan bakmi zumh awk tlak te na ummi na si ahcun na techin na fapar ah hin Bawipa nih hmaiṭhatnak hlawhtlinnak cu mi hi a run pe hrimhrim ti tu hi cu al awk ṭha lomi a si. Nan cu zong cu kan te kan fa hna thluachuah run mu hna seh tiah a rian kha zumh awk tlak tein kan ṭuan awk kha fawn lo. Zumh awk tlakmi Pathian a rianmi kan si caah khan zumh awk tlak tein kan um ding tu kha si i zumh awk tlak tein a rian nan ṭuan a si siah cun kanmah chan ah hawi tonghmi kan tongh lo hmanh ah kan te kan fa hin a zeiti maw tel khin Pathian nih mi hna hi ka pa rian ka pa hi Pathian rian ṭuantu si ti chim awk ngei ve hna seh ti phunphai tal khan cun hrimhrim ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Cun vawlei cung tuanbia tawi tein kan hei hmuhmi kan zoh siah cun nin kan hei phak khawh tawk Israel mi hna chan in nihin ni tiang ah hin vawlei pumpuluk a tlang ram le miphun nih Pathian a theimi lawng te an si peng. A tlangpi in nihin ni tiang i vawlei a tlangtlatu hi Pathian a theimi peng lengmang nih hin ram hi vawleipi hi an kilven an tlang rel. Cucaah cun Pathian zumh le Pathian biak hi cu thluachuah um hrimhrim sihmanhsehlaw Khrihfa ka lut lai ka rum lai maw ti cun rum hlah, harnak tu na tong lai ti hi kei nih cun ka leh hna ding ka si hnga. Jesuh zulh le Jesuh zulh hi Jesuh zumh hi pangpar ai phahmi lam khi si loin na rawl a ṭam lai, na ti a hal lai ti tu khan ka ti hnga. Sinain ti hal ngamhnak le rawl ṭam ngamhnak he Jesuh a zulh a si siah cun Jesuh tu nih kha vialte thluachuah le hlawhtlinnak tu teirul chamnak he lam a hruai te ding khi si hnga ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucu cu vial cu vun si phot chim ding tampi khi ka vung ngei na ka thinlung ah khan ka vial ka. Nihin ah hin Khrihfa harnak tongmi zong an um i cun Khrih harnak tongmi zong tampi an um. Tu kanmah Chin State hmanh ah hin thlanglei Laitlang ahcun tu ah hin ralzam tampi an um, harnak tongmi. A zawfakmi zong an um i a sifakmi til rawl ei awk ngei lomi zong an um i dawtu Pathian nih hin ziah a dawtmi fale hi ti le rawl loin sifak in a kan chiah hnga? Si hiti ti chikkhat te vun zoh ahcun ziah dawtu Pathian si i matikhin ngakchia no tete zong ti lo le rawl lo nan um ti khi a dot khatnak i bia vun hal le vun leh awk hi a har ngaingai i dawtu Pathian hin va philh hna selaw zei a va rel hna hlah selaw khi a lo. Sihmanhsehlaw Bible ca na zoh si ahcun zeizong vialte kan cungah a cangmi hi amah dawt i amah nih kawhmi hna caah cun a ṭhalei lawng te an cang dih ti. Nihin ah a re a theimi hna, nihin ah a ngan a fakmi hna, tahchunhnak ah tsunami te hna, tilet te hna, thawi harnak a phunphun a tlun tawnmi khi lei in Pathian chimhhrinnak le biaceihnak zong cu a sin hrimhrim nain makha pa ah khan Pathian nih hin a mission ai tinhmi rian kha a kalpi peng ti hi vawlei ah vanchiatnak, thih le lohnak, zawtnak, fahnak, rai, mangṭam ah hin a mangṭam ringawt khan thil he dong bal lo i mangṭam nih khan mi a hei den hna i cawnpiaknak le chimhhrinnak le biaceihnak a hei tlunter pah ah khin khatalei khin Pathian nih mission rian a ṭuan peng. Cucaah cun innchungkhar khar pakhat te kha ziah annih khi ma cun an um tiah harnak an ton na ti siah cun a ruang na zon lengmang hna siah cun tuanbia tete le ruang tete han rak ngei peng ko. Cun harnak an ton liopi a ruang na hngalh khawh lo harnak an ton dih hnu kum zeimawzat tal ah khan cun a phi he chuak peng. Tahchunhnak ah nizan ti ni Hakha i khuarawhnak fakpi kan ton tikah i kan ton lio ahcun kan hnit a pit i Pathian nih kan philh hlah maw kan ti nain biakinn ah mi vialte an kal tikah nihin kan cuanh ṭhan a si siah cun Hakha kha ruah nih a rak surh in a hrawk lai lo ti hna hi nihin ahcun kan thinphang rua ka ti. Cucaah cun vawlei ah Pathian nih a tluntermi paohpaoh hi tinhnak ngei he a tlungmi peng an si. A kan dawt lo caah si loin a kan dawt tuk ca tu ah hin a si. A caan ahcun a kan kawhauhnak zongah hman, caan ahcun a kan chimhhrinnak zongah hman, a caan ahcun a mission rianṭuannak ah hman tiin a kal tawn ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Chap dingmi um rih maw vun chap ta rih law dang kal ṭhan han ah. Pathian nih tu chim bantukin mission rianṭuannak caah tikhin sifakmi zong vun chian. Fak tuk i kan si rak fah tuk na kha a rak kan halter ka ti lai cu. Cun makha kan si rak fah tukmi le ca kan rak thiam lo lio i missionary Pathian nih rak thlah hna kha God's timing Pathian program cu rak si. Tahchunhnak ah atu boruak ah hin Laimi hi bodah bata rak si uselaw atu nihin ah hin zei bantuk mirang hmanh ra ra hna selaw an kan tlai kho bak lai lo. Nihin nihin boruak ah hin mirang tu hi missionary rak ra le na sela an kan hlan lo hrimhrim. Sinain kan fahmi le hawi hnu i kan rak ummi le kan ngan rak fahmi kha Pathian bia kan hmuh khawh nakhnga ding caah khin a si. Khati lengmang hin thil hi Laimi kan zawn i ka chim si ahcun a cang tawn ti hi van chim ka duhmi a si. Amah le kan kal Laimi nih amah le kan kal khawh nakhnga ding caah khan kan si rak fak ti ko atu cu Laimi tampi Pathian dawtnak hngalmi kan si caah dawtnak kan vun hngalh hnu tal hin ta rum le hi kan panh deuh hnga maw tiin. Atu hnu hin Pathian na um tu ning si ti cun a rian tuan ning hi tamai minung tuanbia kan zoh si ahcun Pathian an rak theih ka ah hin mihar lawng ten rak si dih ko. Mihar an si. Mihar lawng a tam deuh cu miharsa paohpaoh nih hin Pathian an thei. Minung hi kan khuasak a ṭhat le kan ngan a dam paoh hin Pathian thei kan i har tuk. Ngandam bu le khuasak ṭhat bu Pathian a theimi hi cu an tlawm taktak. A tam deuh hi cu kan har tuknak nih hin Pathian a kan hlamter tawn i Pathian he kan i ton hnu khan kan lung an i lawh, kan lung ai lawm i Pathian nih thluachuah hlawhtlinnak van kan relter i chan hnih chan thumnak i hawi kan vung lawh ṭhan tikah kan fa. an tlu ṭhan. Kan hung ngeih deuh tik khua kan hung sak deuh tikah khan an tlu ṭhan. Mah ti lengmang khan vawlei tuanbia kal. Laimi zong hi caan saupi harsat buin kan rak um i Pathian kan rak thei i kan harsat buin hi ti te nihin ah nihin i kan khuasak kan tintuknak le thluachuah kan relmi vialte hi Pathian thawng lawng tein a si. Nihin i thluachuah kan hmuhmi Pathian thawng lawng te si. Sinain hin kan rum deuhdeuh kan rum deuh lai i kan tlau deuh kan tlau deuhdeuh lai i dang bantuk khan fak piin Pathian kan philh caan kha kan te kan fa hna chan ah hung phan ṭhan ve te ding khi si. Ka kan hak kan ruahmi hna kha Pathian nih a cawisan ṭhan ve hna lai kha ti lengmang minung tuanbia hi ai her ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Chap tuk mi um lai ma? Mah kong he pehtlai khan atu ah kan zoh si ahcun kanmah Khrihfa mi hna nakin zumlotu kan pawngkam ummi hna hi tam deuh cu an rum deuh. Sifahnak Laimi kan si rak fah ruangah Pathian kan rak hngalh khawh i Pathian lei kan kalnak si si ahcun Pathian nih hin zumlotu hna amah hngal bak lomi hna hi sifahnak ah chia dih hna selaw ṭha deuh hnga lo maw? Si Pathian khuakhan ning cu tahchunhnak ah na halmi hi kanmah Kawlram boruak in ka chim si ahcun zei ruangah dah Lai Pathian program program ka va si ko seh law Kawl le Lai in ka chim si ahcun zei ruangah Kawl hin rak um deuh te cun kanmah miphun fim an si. An fimnak a ruang cu annih i an ram rak ummi Thailand Taluk pawl kha fim i ṭhangcho an si caah rianrang deuh tuk in Kawl nih rak kan lonhnak a ruang a si. Cu Kawl nih rak kan lonh tikah Laimi pawl vialte kha fimnak la seh ti an kan ti i kan sianginn zong an ṭhatter lo, lam zong an cawh duh lo. Kha ti kan saupi kan um caah hnu tuk kan dawi hna nak a ruang a si. Zei khom hmanh selaw kha vialte kha cu minung mithmuh a cangmi an si i cunglei kan zoh cun Pathian program lawng te si. Pathian program lawng te si i Pathian nih sifahter hna selaw Pathian an thei hnga maw ti cu Pathian program a phak te te Pathian nih a thlen hna nak lam lamdang um ve te ko lai tiah ka ruah. Cun thil hi ni nih rummi hna pawl zong hi an sang peng zungzal lai lo i a niammi zong kan niam peng lo kan i thlen caan um te lai. Hmailei ah zeitin dik Pathian program cu um te hnga. Tawi deuh i pakhat te vun leh kan duhmi cu sifahnak hi Pathian bia theihnak a cang tawn ka timi kha makha lawnglawng kha Pathian lam a si lo. Makha lawnglawng kha kha cu sifahnak zong kha Pathian lam a si kan hei ti ve bia ka si. Kha pin ah khan Pathian lam kha tampi um. Khiti an rum ko bu zong ah khin Pathian nih rian a ṭuan a si ahcun khiti bu zong khin Pathian theih khawh kha a sinak a um ve ko ti zong kha van chim chih ka duh fawn. Cham rih hmanh u chap duhmi hal chap duhmi van hal ta rih hmanh u. Vawlei ṭhanchonak le rumnak kongkau te ah khan Laitlang hi tu hi chawva lei in nan ṭhangcho ngai cang ti kha an ti tawn i Hakha siseh Laitlang in siseh a hlan lio ah inn ṭha lo ṭha ngei bal lomi zong motor zong kha phunphun hi tu hi a Laitlang hi a ṭhangcho ngai ti an ti. Hi Laitlang i a ṭhanchomi hi zeiruang dah si hnga? Khoika lei in maw a cozah ṭhat caah maw si lai? Asilole ramdang i an kalnak thawngin maw Laitlang hi a ṭhancho? Laitlang a ṭhangcho an timi hi Baibal ningin kan a si hnga maw si lo timi te kha ka van duh. U Thawng zong nih a vun chim te lai. Pathian hi a mak ngaingai. Nai Lairam i Pathian bia biatak Laimi nih kan vun tlanh hin thancho le rumnak hi ai vun i zul ngaimi khi vung lo ngai. Mah cu zong cu al awk a ṭha lomi Pathian plan Tlang ah revival nganpi an hung um i Pathian bia kha dong loin kum khat chung vun chim a si. Minung tampi voi dang nak nakin a luancia kum i cuai kan thlai si ahcun a luancia kum nak nakin kan hnulei hrawng kum 15 vuancin ah hin Laimi thlarau hi a bung i khamhnak an co kum hi a tam cem rua te ka ruah i hi man hinak tam chinchin zong kan Pathian nih rian zong a ṭuan khawh ko nain keimah chan chung ka chim si ahcun a luancia kum 15 le atu lakkar i Pathian nih thlarau tlau a tlaih ning le Laimi nih Pathian kan duh ning hi Laimi thlarau tlau kum a voi ti awk deng khin kan chan chung in ka hei chim awk a ṭha. Maw cucu Laimi nih Pathian biatak khuate he khuapi he Pathian kan hun tlanh bak cun cozah zong cu ai hun i thleng ve. Ma cu zong cu a hnu hmai ai dawimi peng cu si cu Bible nih a timi cu nan uktu hna zong hi mi nih nan phutmi hna ka chiah hna a ti tikah uktu ṭhalo kan ngeihmi hi kan phut ca dawh a rak si cu. Hi hi kan uktu an rak ṭhat lomi hi makha kha an rak ṭhat lomi kha kanmah nih kan rak phut bakmi kha Pathian nih khan kanmah ai tlakmi lengmang kha rak chiah hna. Cucaah cun atu hin Kawlram mi vialte Pathian hmai kun dih u selaw ti Kawl he tainta kan dihlak hin Jehovah a nungmi Pathian hmai hei kun dih u selaw cu cang ah cun khi a zei zei a zei party e party hau hnga lo kan ram bak kha van bak ah a hei cun kan ram i kanmah Laimi chung i minung tampi kan hun Bawipa nih rian hun ṭuannak hin ram zong cu bik khan uknak zong cu ai vun thleng. Ma cu pa zong cun cozah lei nih cun project tampi an vun suai i thawngpang kei cu nainganji ka thei a theimi ka si lo caah Laitlang tluk in cozah budget tam a tlaknak a um lo ti nak hi mi sin khin ka hei theih i si zong cu va sim a si lo maw phaisa hi Laitlang ah tam tuk cozah nih hin sanction tuah dawh khi a si i cu zong cu a lo ngaimi cu Pathian dawtnak kan vun theihmi he ai hun zul mah mi khin ka vun theih ti kha pakhatnak a vun chim ka duhmi. Cun a pahnihnak cu cu he ai pehtlai ṭhiamṭhiam ṭhen awk ṭha lomi kan u kan nau hna ram thumnak kan phak tikah hin atu Laimi a tam deuh hi unau cawmchom lawng te kan si. Hi kan unau zun ek lawng te kan to. Hi direct i kuatu a ngei lomi zong hi nan ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah cun an zun ek kha dawh kan toh cio cu. Phaisa nin kuat hna inn nan sakmi kuli kan na lekmi kha maka kha ram pawl hna bawmhnak vialte kha kan zun ek khat khan kan i to cio hna i unau hna zong kha Pathian an theih tikah inn lei an kan philh lo. Ma cu Pathian program ṭhiamṭhiam a si tikah Pathian ruangah si. Pathian tu nih khan amah le tik caan in kan unau hna hman hna cozah zong cu vun hman i khat khan thil hi ai vun tong i Laitlang ah hin ruah lo piin hi tluk hin ramdang tluk dengmang a sin i kan vung phak mi hiti ning in kan ṭhan siah cun tu hnu kum hra hin Hakha hi Kawlram pumpuluk i Panmyo ro ah pangpar khualipi ah ai cang lai te ka ruah. Cun a fim zong kan khuachung hi mi han fim tuk. Seipio an duh ning, pangpar an duh ning, an inn le an lo a fat te zong hi an ṭamh ning ka zoh tikah hin hiti ning kan kal si cun Kawlram chung ah hin memio a tei hnga dingmi khua cu Hakha ai si ti kha keimah nih ka hmuh ning si. E atu hnu kum hra memio a tei le a mak tuk hnga dingmi cucu zei dah si tiah cun Pathian a si. Pathian bak a si ti kha. Mah cun Laimi vialte Pathian hmai kan kun chin lengmang a si siah cun amah Pathian nih hin hi a thluachuah a tei tlinnak hi a kan hrawmh ko lai ti kha ka vun duh ma cucu vei u thawng hi chim a duh tuk lai vun chim ve cang hmanh seh khi nan hiar tuk cio theo lai te ka zum i a hmaanmi zong a si cun hmaan dih zong cu har lai nain palh dih zong cu a har bakmi thil si hnga. A chimmi cu chap awk um lo he a hmaan tukmi te keimah zong ka zumh ve mi si. Israel tuanbia kan zoh tik Bawipa lei an kun ti lo tik paoh le Bawipa nawl an ngaih ti lo paoh ah sal ah a kuat hna, tilo rawl lo in a chiah hna, an i ngaihchih i Bawipa sin an kir tikah an ram ah a kirter hna, anmah ram te ah thluachuah a pek hna i kum voi ṭha a pek tawn hna i cu bantuk cun Laimi zong atu a chim bantukin kum thong hnih le kum li hrawng hrang hlan kha keimah zong rian cu kan va ṭuan ve ṭuamṭam tawn i hi association zung pipi zong hi thongkhat zakua 90 le ti hrawng kum khat hnih hrawng hrang hi lahkhah i chuah khawh lo caan te hna a um ko. Asinain nihin ni caan ahcun Khrihfabu zong ṭhangcho dih, masin pumpak chungkhar nun zong hi a ṭhangcho dih. Laimi cu nihin tiang ah hin tadawngsa zong hi kan um lo. Ma cu tikah cun i zohkhenhnak le cingla rualchan i bawmhnak ah hin ramchung ramleng kan ṭangṭi ciammam hna i mei hi ṭan duhnak lungthin kan ngeih zong hi Pathian kan theih caah a si. Pathian nih a kan dawt caah unau dawtnak kan ngei i Lairam a ummi nupa unau kan hon philh kan tukmi voikhat cu ka mi cu khuata lei in nuhmei tete kha caan pheu hna hon sak piak hna inn hna hon cih piak hna facang tun khat cio nan phawt hna ma cu kan mah zo khua lei hrawng hrang ah ma cu ka hon hmuh tikah oh ma hi lungput hi vei ah an fim caah si lo an thiam caah si lo i Pathian bia nih a phak Pathian thlarau nih rian a ṭuanmi si tiah ka ti. Pathian tuk hringhran. Cucaah Pathian theih le nun khuasak ṭhat le dam le te hna hi a rak i pehmi an rak si ko. Asinain ka zumh lai, ka dam lai ti le ka zumh lai, thluachuah ka hmu lai ti kha kan i tinh ngan bikmi si lo atu a chim bantukin ai pehtlai dihmi si Pathian thluachuah chungah hin ai pehtlai dihmi te cu a si ko hi. Cun mihin hmailei ah Laimi hi vai ah kan kan ṭang kan i euh deuh, kan aw a puam deuh, kan kut kan hler ning le mi zomhtaih le mi serhsat kan i thok hoi si ahcun Halkha khualipi zeidah a cang lai ti kan thei lo. Sinain Bawipa lung kan ton i Bawipa duhning tein Pathian kan fuhpanh cio atu kan chim bantukin Lairam hi vawlei cung pumpuluk ah mi nih tlawn an duhmi le ram bik zikhete ṭa hau lo aircon hau lo zitan bu hmanh a hau lo ngaingai ahcun kan tlang cung chuak ti hna le thli vialte hna hi thiangmi lawng te si. Hi ram hi vawlei cung ram ah ram nuam bik ah Bawipa nih a ser ko lai ti hi ka zumh i Bawipa nawl ngaih le Bawipa duhnak kawl cio hi tu hi kan biapi bik a si ko ti kha na biahar mi halmi zong cu a si set lo nain kan lungruahnak kan hei chimmi le kan zumhnak kan hei chimmi kha si. Cucu a chimmi par ah khan ka hei lawmh tuk bia bia kha si. Keimah pakhat te rum hi khau khih phun khin maw rum si hnga maw? Laimi nih kan ti tawnmi cu mi pakhat khat kha an hung rum an hung ṭhangcho tikah a tuahmi rian hi tiang i rum awk le ṭhanchonak zong cu si lo nain Pathian nih a rak khaukhih ve rengreng ti bantuk hna khi kan ti tawn i rum hi khaukhih phun cun mah rak khaukhih cu si ve ko hnga. Si Pathian caah hin Pathian hi a sining na fian deuh paoh kan fian deuh paohpaoh ah hin Pathian khuakhan chungnak khaukhih hi a fiang chin lengmang. Mah cun amah belte Pathian kan fian huaha lo lio ah hin cun kanmah tein kan ṭang i kan hmuh. Keimah nih pei kai zuam i ka khen cu ti bantuk kha a tampi a si nain who God is, Pathian hi zeidah a si, mi zeidah a si ti Pathian sining na hngalh deuh kan hngalh deuhdeuh ahcun e Pathian hi zeizong vialte pei a rak si sin dih ko ti kha vun fian chin si. Mah ca cun vun chim ka duhmi cu hi khuasak tin tuknak le zei kan va si te lai le zei kan va si te lai vialte zong hi accident in ruah lo pin a cangmi thil pakhat hmanh an um lo. Tuzaan i kanmah hna rual ti Pathian bia kan va i ceih zong hi God's plan, Pathian timhmi a zei kanmah rual nih cun a zei cu dah va si fam sin an ti amah Pathian si makhat vialte kha amah nih a vel le a rak hngalh chung nakin a plan chung i a tling tawnmi hna hi an si ti kha vun chim ka duhmi si. Hi cucaah cun zeizong vialte thil a cangmi hi God's plan lawng te an si ti hi na sinah chim ka duhmi si. A mak kho tuk. Pakhat Pathian nih hlawhtling ding an timhtuah zei luklak lo ah khan na liam thluahmah ko lai. Pathian hna tlak lo ahcun zei luklak lo ah khan nan i zuk nan i zuk lai ma cun amah ning peng ah khan si ko lai. Pathian bak kha rak si. Ti Pathian nih program a sui cia ti i program Pathian plan tangah a cawlcangmi a thudirmi kan si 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 ahcun misifak hna zong cu thiamthiam Pathian nih program suimi thiamthiam si i harnak a tong cuahmah mi hna Paletwa har tong bawmhnak cian kan khawh lengmang mi kan va bawmh mi Pathian plan a dohkalhtu kan si sual hnga maw? Ah, maka kha thlanglei Laitlang i tahchunhnak ah thlanglei Laitlang kan hei ti ko i atu do thlanglei Laitlang an har ko cu kha hlan kha kanmah chaklei Laitlang zong kan har ko kanmah zong kha rak har peng mi kha kan rak si ko sinain a har pengmi kha a harmi kha an har zungzal lo. Atu i thlanglei Laitlang kha chaklei Laitlang mi nih an hei bawmh hna hi te ko selaw hei bawmhmi hna kha makha bawmtu na si zong ka God's plan cu safam cu makha na hei bawmhmi hna kha Pathian kut cu safam i makha na hei bawmhnak nak khan a donghnak ki thlanglei Laitlang kha atu har an tonnak khan Pathian biathli maw zei har ton dih hin zeidik a cang te lai anmah hna zong ka Pathian dawtnak hngalhnak zong a hung can lai ma khan Pathian nih khan a cawisan ṭhan te hna lai kan a si mi nauta mi miniam mi bawmh a haumi miphun le chungkhar hi an niam zungzal hrimhrim lo na hngalh ko cu tan nihin Hakha khua chung i a kan tlangtlatu pawl miomi miopha kan timi hna hi nikum kum hmasa kan hnulei ah khuate i ummi lawng te an si. Ni ni Hakha khua chung i kan rinchanhmi kan mifim kan upa pawl hi uthawng te hlan kan ngakchiat lio i kan rak ṭihzahmi hna kha an tlau dih cang. Ma cu lengmang cu si ma cun kan vei an nih nih zong kha an tlau ve te lai i nihin i sawng i kan senh lomi hna pawl fale kha an lian lai lai cucun sumhmui chan caan ram san caan ti phungthluk kan ngeih bantuk khan niamsan hi ai thleng thluahmah mi lamthluan ah kaa hlangmi kan si a hleh ciah cio khi si ti kha chim ka duhmi si. A harmi zong Pathian plan cun cun bawmtu ding pa i a rak dirmi zong kha Pathian nih bawm ding ah a rak khaukhih ve mi ṭhiamṭhiam. Pathian plan cun maka kha na bawmhmi pa zong kha a caan a phak te cun bawmtu ah ai cang ṭhan ve te le kha zong ka Pathian plan lo. Nihin i Laimi ram thumnak ah kan va phak tikah kannih cu hmanh a rak thei lo si. Sinain ramdang an va kal tikah ma cucu Mirang kan timi hna sinah khan Laimi pawl hna nih thawngṭha an va chim cu. Bia hruk hmanh a thiam lomi hna nih khan thawngṭha an va chimh hna cu. Ma cucu thil umtu ning cu thil hi ai thleng peng. Hin hal awkah khin ka ruat ti lo i lunglawmhnak tu kha ka chim peng i amah nih a ka tinhpiakmi ka ken khawh ti a ruahmi ka congh khawh a kilven khawh lai a ka timi thil tu kha ka nun ah khun a pioh i a ka conghter lai a ka tlangtlakter lai ti hi nihin kei Pathian kai hngat ning a si. Pathian hi ka biak, Pathian ka lawmh, Pathian ka thangthat cucu ka thlacamnak a tam cem mi si. Rumnak hal cu ka ti lai mi cu na pem deuh lo nan ka ti lai nain kan ti ve lai mi hna cu Pathian hi pei a sining nan rak hngalh lo hi tiah kan ti ve ko hna lai. I Pathian hi na hngalh deuhdeuh, nai deuh i nan i komh deuhdeuh a si cun thil hi rak hal ding rak si lo. Kai lawm tuk rak ti ding peng tu khi si. Hal a haumi cu mi ban lo, thil a thei lomi khi pei hal rak si cu. Pathian sining khi zei kan ti lai, ka pemh tuk ti kha cu a ṭha lo nain Pathian sining hi fian deuhdeuh ahcun thil hal tuk te hna hi i dawt lo pei si cu. Nan i dawt deuhdeuh nan i neih deuh cun thil hi na hal le Bawipa ka pa kai lawm tuk ka ca ṭha mi na hngalh dih tiah na ti lai i lunglawmhnak kha caan na hmang ko lai ti kha a tawite vun chim ka duhmi si. Efesa cakuat chungah kan rel bantukin Pathian cu kan hal khawh leng le kan hngalh khawh leng tiangin a kan petu Pathian a si tiah Paul nih fiang riu ten a kan chimh i hal hal awk hi kan hngalhmi nakin kan hngalh lomi hal awk zong kan hngalh lomi thluachuah pek hi kan Pathian hi a thiam tuk. A thiam tuk i muan cun kan zohkhenh khawh hnga lo dingmi zeitik hmanh kan pe lai lo. Mah cun kan tei lo dingmi zong kan pe lai lo. Kan hal len zong ah kan hmu hlei fawn lai lo Pathian cu. Kanmah nih khan vai kan tuaktan khawhmi le Pathian nih a thiam tuk i cucaah cun hal hi a hau bak lo i kan fanu le kan fapa le hna ngakchia tete pawl khi kan an kan hal lo pi khin an sining vialte kan hngalh dih kanmah hmanh nih hin kan hngalh dih e rawl ṭam ti kan hngalh ti hal kan hngalh herh kan hngalh mah cu kan nu le kan pa nu le pa nih cun ma cu kan tuah piak kan Pathian cu kanmah nih kan fale kan hngalhnak nak hin a let rel cawk lo a hngalh dih ma cu anih cu kannih cu tuah khawh lomi kan ngei fale caah anih cu tuah khawh lomi a ngei fawn lo i kan tawk tein Pathian nih a kan pek lo cun rumnak hi hal a hau hrimhrim lo i a chim kan chim hmasa bantuk khan Bawipa thluachuah a si. Pathian nih a rem a timi kha a pek ko hna lai. A pek hna tik zongah khan sullam ngei tein a pek hna lai, tinhmi ngei tein a pek hna lai, a rumter hna lai. Tahchunhnak ah mi santlai lo te a rumter a si ahcun dawtnak ah minung tampi daw kho ding ah maw a chiah lai. Asilole tahchunhnak ah rum hi sullam a ngeih theng lo hi tah ti theihnak ding ca zongah maw tahchunhnak zongah a hman ko lai. Mi cawnpiaknak ding caah khan. Cucaah cun zeizong vialte hi a ṭha dih lawng te zong in Bawipa nih a tuah theng lo i a ṭhat lonak lei zong khin a kalter fawn ko. Sifah zong hi a chia zungzal lo. A ṭhatnak zei a rak um ve ko. Atu hoi na kei ka ka lawm ngaimi cu kan ngakchiat lio i ṭhengiah te hna kan rak ei sasai bal lo a liah te an liahter. Cun kum khat chung a vei khat te lawng cawhnuk bu kan hmuh. Hei ti bantuk a rak simi kha atu ka van ruah tikah tu hi tuitu ka ngei lo. Sichu ka ngei lo. Mah cu tikah cun kha bantuk ka ngeih lomi hna ka ngakchiat lio ah thlum al ka rak ei khawh lomi kha a rak ṭha tuk hi ti na pei ka ruah cu kei mi ka ngakchiat lio i sifak hna kan rak ummi hi Bawipa tinhmi hna rak si a ṭha ko lai ti pei ka rak ruah ka lawmh tuk i phunphun hi khua ka ruah tawn cu. Cucaah cun thil vialte hi zeizong kan tonmi hi fahsak tuk hlah usih. Kan rum zong ah hin Pathian nih mi tahchunhnak ah a kan hman sual hnga maw ti hna zong hi ruah pah ding si ti kei ka ruat cu kei cu. Cucaah cun hal hau lo, zeihmanh hal lo. Kan Pathian cu a nawl te tu ngai ko usih. Pathian lo Pathian lawmhter kan timi cu a nawl kan ngeih zong cu a ngai ti cu kan ngai kho he lo cu kanmah nih cun a kan ngeihtertu thlarau kha lawmhter peng ko usih law cucun Bawipa nih kan herhmi cu a kan pek ko lai ti cu kei zong ka zumhmi si. Amen. Baibal nih pe hal u law king u law on piang nan si lai ti ko ka ta. Thla sem lengmang ko u law cu pe nan hmu lai ti ko si. Asia cun Baibal nih hal u a timi ka te zeiti hoi in dah? Mathai Mathai pasarih pasarih si ma kha cu ho paoh nih an zah i cun ho nih ho zong nih a zah te cun Khrihfabu kip i deacon pawl zong nih khan a caang an zah lo hmanh ah hal pek nan si lai, king law nan on nan si lai ti kha cu an zah dihmi si. Mah kha Bible cacang kha Laimi nih hi mizaw inn zongah khi kan vun char, campuai phi Laimi zongah kan vun char, thla kan cam lai paoh ah khan khi biacat pe zongah khin kan hman, thlacam lai zongah kan hman, zei paoh te khin kan lakmi si. Bible cu a hnu, a cung a tang a ngei peng i makha Jesuh nih hal law kan pek hna lai, king law innka kan onh hna lai, kawl law nan hmu lai a timi kha zei a chim lio ah dah si tiah cun rum, khuasak, tintuk, ngeihnak kong a chim lio si loin pennak kong a chim lio ah chimmi si. Pennak kong a cawnpiak hna lio caan ah hal u, king u, kawl u ti ma kha hal king kawl dingmi kha thil pathum si loin thil pakhat kha si. Cu Jesuh nih a chim duhmi cu pennak kha a chim duhmi si. I pennak kha kawl u, pennak innka kha king u, pennak kha hal u ti kha hal ding i Bible ca nih a kan pekmi biakam thar i fakpi in a kan cawnpiakmi cu khamhnak hoi hna na fanu na fapa khamhnak a co rih lomi hna ca i khamhnak na hal ti dah lo ah hin cun khamh a co cangmi kan nun ah hin cun na hei hal si le na hal hnga dingmi cu Bawipa nihin hi zeidah ka tuah lai na duhnak zeidah si ti kan hal dah ti dah lo cun hal awk kan nei ti lo ti kha kei chim ka duhmi cu si. Si kan lawm. Cun pakhat te van peh chap te van duhmi cu thlacam halnak hawng te ah khan Paul nih khan Khrihfabu ca kha thla a campiak peng lengmang hna. Khikhi thla a campiak pengmi hna kha fimnak ca siseh cun khi dangdang ca zongah khan thla a campiak hna. Khakha hna pawl kha teh zei bantuk dah va si lai? Thla a campiakmi hna kha voi tampi cun thlacam khi ai tel ko i Bawipa vel le a biatak hngalhnak ah karh hna seh ti lengmang ka si. Hi a mak tukmi cu apostle pawl thong an rak tlak lio ah khan thonginn chuahnak zong thla an cam bal lo kha a mak tuk mak a kha. I thong an rak thlak hna lio ah khan Bawipa thonginn ka bauh kho dihtu Pathian, thonginn ka ong kho dihtu Pathian tiah thla an rak cam hi hi a um lo i khanak khan an tonmi chung tu khan an i lawm peng i an i lawmh tik tu ah khan Bawipa sunparnak ai phuang i thonginn kha on biak an halmi kha thonginn thonginn chuah zong khi si dawh khi si lo. Asinain Bawipa program a tlin rih lo ca tu ah khan an i lawmh ko thonginn chung an um i an i lawmh ko bu chung tu khan thonginn ka a on tu kha rak si ti hi a tlangpi thu in chim ka duhmi si. Cucu Pathian nih hngalh dih ko ti hal lo rumro um kan pe ko ti cu Jesuh Khrih zong na thlacamnak cun Matthai paruk chungah thla nan cam tikah pawcawmnak khi nifa rawl kan pe ko sawh tiah nan hal lai ti si. Amah Jesuh bang na cawnpiak mi hna si. Kan pawcawmnak hin Pathian nih pawcawmnak ding cu kan herhmi kha a hngalh tuk ko i kan pe ko sawh te nan hal lai tiah ti a tangdong timi cu sualnak tukforhnak chung kan luatter ko te nan hal lai tiah hal ding kha aa tel ve ko bantuk simi cu hal lo rumro amah nih kan pe te ko seh ti zong cu a si zungzal cawk ko hnga maw? An tabo cu tahchunhnak ah Bawipa na hngalh dih ko na duhmi paoh tuah ti kha si loin sullam cu a tuah cangmi cung tu le a sinak kong tu le kan cung a tuahmi kong cung tu ah khan lunglawmhnak chim ding tu kha biapi si ka ti duhmi kha si. E Jesuh nih Matthai chungah tlangcung Bawipa thlacamnak kan timi kha voi tampi kei na cu ka chim i kha cu Jew pennak a hngakmi hna ca khan a chimmi si. A principle cun kan ca san a tlaihnak zong cu um ko nain a muru cu Pathian nih hin kan halmi lawng atu nai u thawng chim bantuk khan atu in an tongthammi thil hi kannih cu hi hawi lakah khuasa menmen mi kan va si sakaw. Hi tluk i khuasa kho menmen mi chungkhar hmanh nih kan tong kan thammi thil a va tam ning. Makhi na tong thammi thil vialte khin zei khi dah na halmi hna an si? Tahchunhnak ah atu nangmah vun in hal ning law atu nei hrukmi thil zong le zeizong ah pakhat hmanh na halmi pakhat hmanh an um lo. Balai in ka chim khawh. Kan halmi hi khi namuna ih lai ah kaa hnih thum thawhka kaa hnih thum ti khan kan thlacam hi hal i a hmumi khi si usalaw ni ah hin kan herhmi hmanh kan hal thiam hnga lo. Cu tluk cun Pathian hi a kan zohkhenhtu Pathian a si lio caan ah Pathian he nan i hawikomhnak a naih deuh deuh a sining na hngalh deuh deuh ahcun hal nun kha tla i ka pa kai lawm kai lawm kai lawm tinak lawng te hin thil hi rak kal ko ti khi ka hei chim duhmi cu si. Bible i kei zong ka van hmuh ka ruah tawnmi he ai dang ngaimi Bawipa nih a van ka hmuhter ka ruahmi cu hal thla hi cam peng ding si. Pathian hi nawl peng ding a si. Kan nawl laimi cu zei ko ka dah kan nawl lai ti ahcun cucu ka pe kha ka pe ti si loin Pathian nih hin siter a kan duh bik te ka ruahmi cu thluachuah rel thiam ti si. A kan pekmi vialte hi rel thiam loin kan um sual lai ti hi Pathian hi Bawipa na ka pekmi le na muisam le na thil tuahmi hi hmu loin ka um sual lai. Fimnak, hmuh khawhnak, hngalh khawhnak, rel khawhnak hi ka zaangfah ko. Ka tlau sual lai ti hi kan i hal peng ding a si. Pakhat cun Baibal nih thlarau hi hal awk a si ko a ti bantukin atu i pennak a ti bantuk khan kan nun hi thiang thlarau loin um a fawi te. Thlarau lo pin thiang thlarau a ngaihchiatter kha a fawi te tikah cun thiang thlarau nangmah nih ka uk ko, thiang thlarau nangmah nih ka hruai ko, thiang thlarau a lung kan lawmhter khawh nakhnga ne thlarau kan sin i a umnak kan lawmhter khawh nakhnga ding zong hi Pathian sin thlacam ding cu a tampi ko lai, hal ding cu phun cu um ko lai nain rumnak ti rumro le thilri rumro khi cu kan hal awk hi cu a si rua lo ti cu kei zong ka ruah ve tawn. Sinain thlacam ding le Pathian panh ding le hal ding hi cu hal phun awk tete hi cu kan ngei ko rua ti khin ka ruah ve tawn. Lawmhnak biachim cu a biapi bik a si ko rua tiah hin ka ruah ve. A tling ko pah rua te ka ruah nain pakhat te vun hal vun chim ka duhmi cu kan hal hal kan hal ko hmanh ah khan hal thlacam in kan hal ding si lo lawmh biachim in kan hal ding si ti khi vun chim ka duhmi si. I ka vun chim hmanh lai. Tahchunhnak ah rianṭuannak ah chaw le va ka chambau. Chaw le va ka chambau tikah zeitindah thla ka cam lai tiah cun Bawipa thaizing ah phaisa cu zat ka hau ko tinak nakin ka pa ka dirhmun a hngaltu Pathian na si. Cu vialte kan herh le kan bau a hngaltu Pathian na si caah na min kan thangṭhat ka timi zong kha maka ka ka cun thangṭhat lawng te si nain maka ka thangṭhat pa ah khan khi hal idea khai tel. I kha pin kha cu kan vei awk si lo ti kha van chim ka duh mi si. I tahchunhnak ah ka zawt tuk a si siah cun zeitindah thla ka cam lai cun ka pa ka damter ko tiin thla ka cam lai lo. Zeitindah thla ka cam lai cun ka pa Ka zawtnak a theitu Pathian, ka zawtnak cungah nawl ngeitu Bawipa, damter damter caan a theitu Pathian na min thangṭha ko seh ka ti le maka kha ka ka kan hal timi pakhat hmanh ai tel lo. Ka tonmi cungah kan lunglawmhnak ka chim nain a lungput ah khan hi hal idea zong kha thangṭhat ah khan ai tel chih peng. Khatiang kha zumtu nih hin pem mu si ti kha ka sia herh ngaimi cu si. Cucu thinlung in le hal ko fawn kaan le hei chimter lo cu Pathian hlen zong sa hnga lo. Tabung cu tabung cu ka chim tawnmi cu na inn ah ka ra hnga i thil thlaici ar thlaici zong kan hal maw zei thlaici ti kan hal kan hal tikah pakha pakha tu ka pe ti kan halnak cha cun Khi kha kan nih cu inn dang chuak thar te kan si. Macun kan si nangmah nih pei na kan hngalh ko cu tiah ka ti ahcun mifim na si a kan hngal dihtu na si si ahcun maka kha thil um ning si puitling i chawnh biak ning si ti kha ka vun chim duhmi si na vun khen tuk i. Asile pakhat te tulai ah hika ah a zungzal in thla cam u ti thla kan cam ding a si ti kha nan vun ti tikah Baibal zongah a zungzal in thla cam u ti kha First Thessalonians ah kan hmuh i a zungzal i thla kan cam si cun zeitindah rawl ei caan zong um lai maw? Zeitin khin dah si lai zungzal i thlacam cu ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah mino nungak tlangval hna nih nupi ca va ca zong hal hau lo maw? Ka van chim lai U Thawng nih a siaherhmi van bet ve te lai. Thlacam zungzal u ti hi na hmur na phun lai. Hi thlacam hi hal bak in na ruah si ahcun hal peng ding ka si ai kaih ti lo cu. Ahcun thlacam hi hal lawng rak si lo Pathian hi hawikomh kha rak si. Thlacam Pathian hi hawikomh kha si. Thla kan cam tikah kan hmur kan phun zong in thla kan cam phun lo zong in thla kan cam a sullam cu thla kan cam tikah Pathian he bak khan nai tein kan i hawikom. Kha bantuk khan thla na cam i na lungput Pathian umpinak na hngalh peng bantuk khan na um peng lai ti khi thlacam zungzal u ti cu si. Tahchunhnak ah zei na tuah paoh zongah khan Pathian kha hi na hngal peng le na sense peng le hi Pathian na ka umpi Pathian thawng si tahchunhnak ah ti na vun din lai zong khan Bawipa nangmah thawng si timi lungput a pi he ti na dinmi kha Pathian sin thlacam cu a si ti kha vun chim ka duhmi si. Khuk vun i bil theng Bawipa ti i Jesuh min theng hei donghter kha si lo khan khi Pathian lawng te si ti amah he awikawpnak thlarau he amah hngalh peng kha thlacam zungzal a timi cu a si ti kha vun chim ka duhmi si. Zeitindah motor na mawngh pah zong ahcun atu i mitchinh le ticun thla cu kan cam khawh fom hnga. Asinain motor na mawngh pah ah khan ka pa motor hna na ka mawngh khawh keimah te hna i motor van mawngh hallelujah na timi kha thlacam si cang cu. Cun Bawipa na kal i Bawipa na ka kilven timi Pathian he na chunglei bia nan i ruahmi kha thlacam peng cu si ti kha chim ka duhmi si. Cun nu le va kong i fanu le fapa kong i nu le va kong ah hin hi Yonggi Chu catialmi nihin a tam deuh cu Pentecostal pawl nih hin pa an i serhmi cu Yonggi Chu si. Reverend Dr. Yonggi Chu si. Anih nih cun thlacamnak a cawnpiak tik hna hin nan hal duhmi va hi a pe cu zeizat pe nga le lamah paruk a zawng ngiuchaw a rang a lahkhah zei rianṭuan ti tiang kha pei Pathian kha chimh hau cu va ka duh ti cong zei bantuk va ti kha pei Pathian nih a hngalh ti lo cu ti ka si kei ka ca cun kha kha cu Pathian khi khi a ngakchia tuk mi nun ah khin ka hei ruah Pathian fian lo tuk khin ka ruah i Pathian hi khatiang i thil hal hau ah khin ka ruat lo khanak ca cun kan fanu le kan fapa le hi Pathian an theih khawhnak hnga ding ca Pathian nih ṭuanvo a kan pek bantukin kan cawnpiaknak kha kanmah nih kan cawnpiak kha cu Pathian nih kan hman ka si. Kan fanu le kan fapa le hna tu kha amah ṭihzahnak lamthluan ah kan kalpi hna usih law amah nih a ṭhami va ti plan a chiahmi le nupi chiahmi khan khuan sa ko lai. Mah kha kei ka timhmi cu si cun Bible nih a kan hmuhsakmi cun tahchunhnak ah kan fanu le kha van ton lo zong a si si le va ton lo kha an ca ṭha deuhmi fan va hrin laimi hna zong kha mi bang lo lawng te fahring ding hna an si. Hi kan hngalh lomi thil a tam tuk caah van ton lo zong ah khan thil hi kan hngalh lomi thil a tampi. Kan nih kan hngalhmi cu ka fanu, ka fapa nupi tong lo, va tong lo ti tiang lawng kan hngalh. Kha pin a ruang zeihmanh. hmanh kan hngalh lo caah khan Pathian nih kan caah ṭha bik peng a tuah timi kha kan hngalh ding kha si ti kha chim ka duhmi si. Laimi nih thlacam kan timi kan mit kan chit zungzalmi zong hi mi hihi khuazei dah kan va lak hnga ti kan cawnpiak hnga ti ka khuaruahhar ngai ve. In a chim bantukin thlacam timi cu mit i chinh peng i khuk i bil peng kha thlacam cu si lo tiah kan theih cang bantukin mit au bu te hin kal pah hin thlacam ding si ko. Khoika um poah ah hin thla hi cam ding si Bawipa maw Bawipa cucu ka cucu ka tuah cucu cucu ka cucu ka tuah mi si cucin ka um timi hi Bawipa Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan mit chinh thengmang le kan khup bil thengmang le va bawh thengmang khi thlacam a si bik lo. Sihmanhsehlaw cuti kan ti tikah bawh a hau lo tinak le khukbil a hau lo tinak kha si lo khan zeizong zei thlacam zungzal u timi chungah khan kan mit au bu te zong in kan kal pah zong in motor kan mongh pah zong in thlacam zungzal khawh a si ko ti hi cu kan fian awk cu cu Laimi hi mit au bu in thlacam zong hi cam pah awk si ko ti ka ruah cang cu mit au bu thlacam mi an tampi ko hi mit chinh thengmang hi zeidah a hau ti sin ka ruah caan um cu mei mit au bu thlacam zong kan thiam pah cang awk si ko rua te ka ruah cu me zeidah a si ve hnga mit kan chit mi khaka dah kan lang hnga. Mitchinh hi Bible ah cun a um lo i asinain ka zumhmi cu missionary nih mission field an kal tikah hin an tuahter bikmi a sin ai thawk in a rami si lai ti ka zumh. Zeicahtiah cun missionary nih mission field a kal tikah khan mission field i ummi pawl cu kan rak hruh tuk tikah khan khuazaza kan zoh cu mu. Khuazaza kan zoh tikah kha nan kut kha tin ti u, nan mitchin nan lu khun u ti kha an kan tinak cu kan rak hruh tuk caah khan khati lawnglawng khan ai cu lo ahcun mizoh phun zeidah tuah te mi ngia phun kan si caah khan maka khan a ra i kan cin a pa pengmi si. I asinain atu i kanmah biakinn zong ah hin zoh u law nan mit i chin hlah u thla kan cam lai ti u law khi khuaza zoh phun tampi kan um rih. Mah cun nihin ni tiang ah cun mitchinh hi kan khak ko um culo cun khi mi kan zoh tuk khi kan pawng ummi kha mi a zoh tuk mi kan si rih caah khan kan mitchinh a ṭha ko. Sinain mirang te hna cu hallelujah na au zong ah khan an in zoh lai lo, na au lo zong khan in zoh, nangmah um ti khan um, na pawng ummi zong kan zoh bak lo. Kha bantuk hna khan cun mitchinh na chinh lo zong kha sullam a va ngei tuk lo. Cucaah cun kannih pawl miphun tu hi cu saupi kan mit hi rak kan chinhpi rih ko law a ṭha ko lai tiah ka ruah ko. Hallelujah te pakhat zongah. Ka se cun dang kan kal ṭhan lai i rumnak kong ah khan kir ṭhan usih law. E khan hla ah khan sifak hna i Pathian ti hla kha kan sa tawn si ko. Pathian hi sifakmi hna a kan daw khun silole kan sifah tik i a kan zaangfah ve tu si hnga maw? Hei cu kanmah le kanmah evang pawl nan kan hnemhnak ka si. Kan sifah ruangah Pathian nih a kan daw hlei hrimhrim lo. Cun an rum hlei ruang zong khan Pathian nih a hua hlei hrimhrim hna lo. Sifak nai Pathian tiah hla kan sak tawnnak a ruang cu an kan phuahpiaknak a ruang cu sifak zong a kan philh lo ti khi an ti duhnak si ṭheo lai ti ka zumh i ka sifah caah Pathian nih a kan dawt deuh hlei ti hna hin kan i ruah awk hrimhrim pakhat hmanh um lo. Amah belte kan sifahnak tu nih khan Pathian bia kha ngai kho deuh dingin lung kha a timhtuah caan cu tampi a um. Cutu lawnglawng cu si. Bible ca nih khan mifim ningzahter awkah mihrut kai thim ti, mirum ningzahter awkah sifak kai thim tiah Bible nih khan a ti i maka kha misifak cu Pathian nih cun a va kawl duahmah ko hnga ti zong cu ruah kha hau ngai. Bible kan van lak tik zongah khan kan i lak palh lo ding kha a biapi ngai i a sullam cu kan thinlung chung i kan ruahmi kan khuaruahnak in kanmah hi zeihmanh kan si lo, kanmah ngeihmi zeihmanh um lo, kanmah ta zeihmanh um lo, Bawipa lawng te a si ti i kan thinlung te thlarau i kan hngalhmi hi a si i misifak taktak le mihrut taktak kha Pathian nih a ti duhmi si lo, thinlung lei a si. Cucaah cun sifak hna Pathian, mihrut hna Pathian timi hi mihrut a duh bik, sifak a duh bik tinak lei khan kan lak lo ding kha a biapi ve. Makha Bible zong kha ṭha deuh kan van chim tuah lo. Vei ka ti mirum ningzah thar tu ding ah misifak ka thim timi kha a sullam cu Pathian nih rian a ṭuan tikah hin a cungtang na rel a si siah cun mifim mi tampi hna lakah miṭhawng mi tampi hna lakah misifak ka thim hna tiah a ti. Sullam cu anmah ṭhawnnak hmang loin Pathian ṭhawnnak Pathian rian a ṭuan ti kha an hngalh te mirum mithiam pawl an ning a zahnak hnga ti kha chim duhmi ka si. Nan cuti a ti tikah a sullam cu kan lak lo ding cu Pathian nih ka hmang ve seh ti i misifak ai ka rum ahcun Pathian na ka hmang sual lai lo ti bantuk le ca ka thiam sual siah cun ka fim siah cun ca ka cawn siah cun mifim ah kai cang lai Pathian nih a ka hmang lai lo ti hna kha cu maka kha a si ti lomi kha a si. I Paul nih Korin khua a timi cu Pathian nih Korin khua rak timi hna zong khan Pathian an kawhmi hna hi Korin khua chungah hin minthang mirum mifim nan si ṭung lo miṭia ṭum lo tete pe Pathian nih an kawh ko hna cu zeicahtiah cun Pathian cu mirum rumnak loin rian a ṭuan khomi Pathian si. Mifim ai timi hna vawlei mifim rual an fimnak tel loin rian a ṭuan khotu Pathian a si kha an hngalh i aw ziah kan fimnak tel loin pei Pathian nih rian a ṭuan khawh ko hi ti kha an hngalh tik an ning a zah khawh nakhnga keimah hi rian ṭuantu power fimnak a pe dihtu ka si ti an hngalh khawh nakhnga ding cah ti i misifak ka thim hna tinak tu kha a si ti kha van chim ka duhmi a si. Rumnak le sifak kong kha vun peh rih ko selaw tunai kan chim cang bantukin rum rum hi thlarau mi sinak le cun zumhtlak tein Pathian ṭihzah bu tein nun he hin zeitluk lai Si me hi Israel mi hna context nan zoh siah cun Israel mi hna nih hin Job nun na zoh zongah Abraham nun na zoh zongah cun Abraham Farasi pawl nih Abraham tefa kan si an tinak zongah cun nih Job a dam lo lio i an ra len i an hnemhnak in be-eng in tinak kong na zoh chih ton tuk tik zongah hin na fonh in zoh tikah a fiangmi cu Jew mi nih hin rum le ngeih hi Pathian lungton pakhat ah an rak ruah. Hi cucu Jew mi contact ah a si. Zeicahtiah cun Pathian nih bia rak kamhmi hna cu ka nawl nan ngaih i ka nawlbia le ka phunglam nan zulh a si siah cun nan hlawhtlinnak le rumnak kan pek hna lai tiah a rak ti hrimhrim mi hna si cun ka nawlbia nan ngaih lo siah cun miphun ram dang ah kan ṭhek hna lai tiah bia rak kamhmi hna biakam he Kanaan ram puansak tikah rum paoh le hlawhtlin paoh hi Pathian lungton he ai zul pengmi Jew contact ah cun a si. Zeicahdah si tiah cun nihin ah cun a si maw tiah cun nihin ah hin khi a si thlu hrimhrim lo nihin ah. Zeicahdah nihin ah a si thlu lo i Jew mi hna a si tiah cun anih cu Kanaan ram kha pennak hmanthlak a si caah khan Kanaan ram in khuasak tintuk ning le nihin kan khuasak tintuk ning hi zakhat ah zakhat vun khahter awk han ai lo lo an zum tu nun le kan zum tu nun ai ti kha cuai na vun thlai thiam lo si siah cun ka rum mi hi Pathian lungtong ka fale caan thiam mi hi Pathian lung kan ton ca si tiah na ti lai i khi a lo mi a lo lai nan pakhat hmanh a si lai lo ani chung an sifahnak le an fale caan thiam lo nak hi zo khi tiah na ti lai biaceihtu ah na cang lai bialo le bialo khin na chim lai cucaah cun nihin ah hin kan rumnak le kan ngan a damnak hi Pathian zumh awk Pathian ca zumh tlak kan sinak le zumtu ṭha kan sinak he ai pehtlai dih zungzal hrimhrim lo ti kha vun chim ka duhmi si. Asinain zumh awk tlak te na um a si siah cun caan khatkhat ah cun zumh awk tlak na sinak thluachuah cu Pathian nih an tonter ko lai nain ni na zumh awk tlak bak in na um lai na rum hlei hrimhrim lai lo lamkaltu vialte Khrihfabu hmasa vialte kha zumhtlak tein an um nain sarthih lawng tein an rak thi dih ko. Cucaah cun Pathian rianṭuan ning chan te hi ai lo hna lo a muru kha kan tlaih thiam hau ti kha van chim ka duhmi si. Chap duh lai ma? Hita Jesuh nih mirum hna khi kalauk thimkai a luh a harmi he vun tahchunhmi khi zeidah sullam si hnga? Jesuh nih kalauk mirum kalauk ṭhimtawng chung i kalauk luhnak cha cun mirum mi hna van kainak cha cun kalaumi kalauk ṭhimtawng i luh kha fawi deuh tiah a ti. A contact na zoh siah cun mirum tlangval pa he bia an i ruahnak kha si. Mirum tlangval pa nih Jesuh kha a ra i bia halmi cu saya ṭhapa tiah a auh. Pakhatnak a auhmi cu saya ṭhapa, good teacher tiah a ti. Good teacher tiah a ti, saya ṭhapa tiah khan maka mirum pa kha pakhat a biapi bik cem ai palh cang. Cun a vun halmi cu zungzal nunnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Tuahsernak in zungzal nunnak hmuh kha ai tim. Maka zungzal nunnak hmuh ai timmi le nawlbia rak zul pengmi si kha Jesuh nih a theih caah amah nih ai tinhmi lamthluan khan a si khawh lonak tete piah kha duh i aw semaw ṭha tuk tiah ti nawlbia kha va zul ko hna ta tiah ti amah nih a tuah ciami kha va zul ko hna ngat tiah Jesuh nih a timi kha si. Cu tikah khan an bia i tong ko na khan chinchin seh ti a duh caah zei bantuk nawlbia hna kha dah tiah ti. Nawlbia ah hin minung le Pathian kan i pehtlaihnak le minung hawi le minung hawi kan i pehtlaihnak tin ṭhen a um i Jesuh nih mirum tlangval pa va zul a timi kha Pathian he kan i pehtlaihnak si loin minung le minung hawi he kan i pehtlaihnak lawngte ka si. Hi te hna cu ka ngakchiat in ka zulh dih ti tikah a donghnak bik ah a chimmi cu na innpa kha nangmah le nangmah bantukin na daw kho hna maw? Ka innpa zong keimah le keimah bantuk ka dawt khawh hna tiah a ti. Siahcun na innpa kha nangmah tluk tein na dawt khawh hna siahcun na ngeihmi vialte kha nangmah tluk in na dawtmi na innpa sinah va ṭhial ko ngat tiah a ti. A chim duhmi cu na ngeihmi vialte kha na innpa kha va pe law ka zul law vancung khua chokkhon na ngei lai tiah a ti. Maka Jesuh ti ning te zong khan rak tuah selaw mirum pa kha van ah chokkhon a ngei lai lo. Van ah lung ah chokkhon a ngei lai lo. A hlen khi si loin Jesuh nih na ngeihmi vialte va zuar a timi kha a zuar lai i van ah chokkhon a ngei lai ti kha ti duhmi si loin nawlbia ka tuah khawh a timi a tuah khawh lo zia tette piahnak caah na ngeihmi va zuar a ti bia kha si. Mah tikah mirum pa kha lungdong in a kir. Zultu sinah cun chimmi cu hi van pen chung vancung pennak chung i luhnak cha cun chim to awng awng vialte lak i a fa bik chungah khan a ngan bik saram kha luhter a tim. A sullam cu phungthluk a si. Si khawh lonak langhternak ca hmanmi ka si. Mirum mi hna zeitik hmanh van kai kho lo ti. Kha mirum pa nai palhmi cu Jesuh kha aho si a hngal lo, tuahsernak in van kai tim. Cu bantuk dirhmun na dir a si siah cun na va rum pek, rum lo pek ah zei bantuk dirhmun na si zongah van na kai khawh lai lonak kha Jesuh nih a langhtermi a si. Khi a chaw le va tampi va ngeih kherkher kha si loin chaw le va tampi na ngeih lo zongah kha boruak pahnih na ngeih a si siah cun Jesuh kha ho si na hngalh lo i nawlbia in van kai nai timh a si siah cun a si ṭhiamṭhiam ko, van na kai kho ṭhiamṭhiam lo ti kha vun langhter ka duhmi a si. Nak kong he pehtlai hin cheukhat vawlei cung i thawngtha chimmi siseh cun Kawlram zong i thawngtha chimmi pawl zong nih hin thawngtha an chim tikah hin Bawipa na zum ahcun na dam bak lai timi i thawngtha chimtu pawl hi tampi an um i hi hna pawl hi Bible ning a si maw timi nan Na zumh ahcun na dam lai timi hi ti na rum lai. Si. Mi hi na zumh ahcun na dam lai, na zumh ahcun na rum lai timi thawngṭha chim hi na zumh ahcun na rum lai, na zumh ngam ahcun na dam lai timi thawngṭha chim hi hlawhtlinnak thawngṭha tiah an kawh i hi hlawhtlinnak thawngṭha hi nitlak lei ram Pathian biatak a theimi nih cun an ṭih bik cemmi, an ṭih bik cem ka ti tikah cawnpiaknak hmaan lo Khrihfabu hrawktu bak ah an ruah i ramdang nitlak lei Khrihfabu ṭha a man bak lomi cawnpiaknak si. Na zumh ahcun na dam lai, na zumh ahcun na rum lai timi cawnpiaknak hi nitlak lei ram ah a man bak lomi si. Khuazei ram ah dah a man tiah cun Asian le Africa ram ah a manmi si. Asian ram le Asian ram le Africa ram cu vawleicung pumpuluk ah sifak bik ram kan si caah khan sifak mi hna sin ah cun rumnak kong va chim lo. Sifak mi nih kan cel bak lomi cu sifah kha si. A Pathian nak khan kan duh deuhmi cu rum khi dawh kan duh deuh cu. Laimi kong le khi sifak Asian kong le Africa kong chim ahcun Pathian kan zumhmi zong hi amah Pathian khi zumh si loin Pathian nih a ngeihmi chaw le va hmuh duh ah khin a zulmi kan tampi eh. Africa lei le kan nih Asian lei Pathian zumh hi a lungput a hmaan hrimhrim lo. Kannih cu Pathian ka zum lai i ka rum lai ti ruah bak ah khan Pathian kan zumh. Nitlak lei cu ka zumh lai i ka inn ka chuahtak lai, ka lo ka chuahtak lai, ramui ah ka kal lai tiah Pathian an zumh cu a kannih lei Pathian zumh cu thawng a si bak a rak si lo. A lungput hrim hi a hmaan lo. Cu chapchap ahcun Laimi le hi hlawhtlinnak thawngṭha chimmi hi Asian le minak lawng tein si. I cu hlawhtlinnak thawngṭha cu mi sifak nih cun khuai pangpar tlanh in an tlanhmi a si. A hmaan bak lomi biahmaisa ka chim bantukin Jesuh le Diabol ramcar rak kal lio ah Diabol nih ka bia law vawlei sunparnak vialte kan pek lai a timi he khan ai khat bak te khuachia phung chim si fom cu. Mah hihi Laimi lakah cun a herh zong cu kan herhmi khi a lo ngai cu. Kan herh ngaimi khi a lo cu kan si cu fak ko. Kan herh cu maka kan herh lio te amah vitamin te va pek cu a damnak cu se chai keih ngaimi kan si. Asinain atu a chim bantukin kanmah chan hmanh ah hin makha thawngṭha kha ti lo a phan. Cun hmailei ah cun a man lo chinchin lai. Cun Bawipa nih a kan zaangfah lai, kan ram a ṭha lai, cozah ṭha kan ngei lai, sizung a ṭha lai, i zohkhenhnak a ṭha lai, kan zaw tuk theng ti lai lo. Cun kan si a fak ti lai lo, kan cozah a ṭhat ahcun. Cu tikah cun na lai san a tlai ti lai lo. Cun tettan a ngeimi thawngṭha si. Tettan a nei. Cun a rum hnu ahcun maka a herh ti lo cu. Mah cun a dam hnu zong ah khan a herh ti lo cu. Asinain Bawipa nih a kan pekmi thawngṭha cu kan rum bu zong ah khan kan herh. Kan dam bu zong ah khan kan herh. Cucu thil dangpi kha si. Cucaah cun thawngṭha bia timi cu rumnak thawngṭha, damnak thawngṭha timi kha cu a um ko lai cun a tuah zong cu tuahmi zong cu um khawh zong si ko i Bawipa zong nih cun kan herh ahcun a kan pek khawh taktak ko ee sihmanhsehlaw kha kha cu tettan a ngeimi cawnpiaknak a si. A dih caan um te lai ti kha kei cu ka hmuh ko cu. A khi bantuk in thawngṭha a chimmi pawl hna khi atu tampi cu an um lo natein an chim ve bak i chawva cu an nei ve bak ko. Maka kha te khoi na rat hnga maka kha chaw. Eh maka kha an rum ve bak an ngeih ve nak a ruang cu pe law na rum lai tiah lungmawng Pathian biatak a thei lomi rum duhmi vialte kha an hlen ciammam hna an pek an zal chung an i senh dih i minung a ting nih an pekmi pakhat nih a co tikah cun a zeicu a rel cawk fom hnga. Ma cu pei si cu maka pei hlennak bak i a rami cu si cu. Cucaah cun pe u ti i ti pe law na rum lai, na dam lai, khi sitfeih tu ti bantuk te hna hi ramdang ah cun an dih ning hi khuaruahhar cu pulpit cung zeitik hmanh a tlak a tla lomi Khrihfabu chung a tla lomi si. Khoika dah tlak ti cun lungmawng khi a fim lomi, tuaktan lomi, lungthawh phutik ti hlen a fawimi ram ah khin pe kha sermon pawl kha tlak ko cu ti kha chim ka duhmi si. Mah kha pei ramdang kan kal tawn ah an kan hal ngaimi biafang pakhat a si. Voi tam ngai te hal ka tong i sitfeih pek duhnak lungthin kanmah ah pek duhnak lungthin a ngeimi zong kha an rak um taktak tawn cu. Cun ka leh tawnmi hna cu Bawipa Pathian na nai lawmhnak um si ahcun Khrihfabu bak ah na pek awk a si. Keimah hi na sitfeih keng dingah le na zumhnak thlaici na phaisa keng dingah kai tlak lo. Ma cun thluachuah an pe khotu zong ka si lo. Cucaah cun keimah ah maw zumhnak thlaici ka tuh ciciat lai ci mah kha ka ṭih bikmi a si ee ti zong capo biatak khin ka ti tawnmi hna ka ti balmi hna ka si. Cucaah cun Laimi nih sitfeih kong he zeidang zeidang kong kan i cawnpiakmi zong hi Bible ah a umnak ka zawn tete zong cu um tiah an ti cu an tinak zawn te kha um cu zathlaici kha va tu u law le 30 le 60 le 100 in a karh lai ti kha do um cu ma kha um ca ma kha Bible cang kha la kha do ma khan an tuh ve mi kha si cu ma kha a Bible cang khan fianter hau mi kha si. Atabo cu khi na tuh bantukin na zun lai timi kha um ko caah khan na tuh bantukin na zun lai ti um ko caah khan thil ṭha tuah paoh paohpaoh cu a karh peng. Karh peng kha cu a lawk ṭha lo mi si. Zum lotu ca zong ah hin dawkaw thil ṭha tu a karh ti a hmaan cu. Tahchunhnak ah zum lotu pakhat zong kha ṭha tein a um ahcun zumtu lakah khan a hang a thlum i dawt tong ko cu. Nain atu hin va maih tuah hmanh law na maihmi cu chatchin na zun colh ko lai. Cucaah cun ni vawlei cung cu tuhmi zunnak ram a ummi kan si caah na duhmi kha na zun ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih peknak kong a kan cawnpiak tikah hin rumruah ah pek cawnpiak lo. Rumruah ah pek kha zeitik hmanh ah pek hmaan a si bal lo. Bawipa nih a kan pekmi a tam tuk ruang ca tu ah khan lunglawmhnak a pe ding tu kan si ti kha tuzaan i vun chim ka duhmi cu a si. Peknak hi dawtmi dah ti lo cu chimh siang a si lo tiah hlan lio ah COC hrawnghrang an rak vah lio ah khan na kan ti tawn kha nan zapi nan hngalhmi a si. Cun peknak le rum hei ti ko selaw rum kan ti lo hmanh ah khan thluachuah tam deuh hmuhnak hi pehtlaihnak kan ngei pah ko lo maw? Ah peknak le peknak le hlawhtlinnak peknak le pek cunak cu itin ka ti lai na biahalmi kha peknak hi a karh ko lo maw ti khan an tuh bantukin an zun ko lo maw ti kha ka vun thlen lai. An tuh bantukin an zun hrimhrim ko. Tuh bantukin zumtu cu vun chim lo, zum lotu hmanh nih hin khi society, community hmanh ah hin an zunmi bak si. Zum lotu pakhat hmanh ningcang tein daw tein innpa chakthlang a ṭhat si ahcun innpa chakthlang vialte nih kan dawt dih i chiat ni ṭhat ni ah hangthlum tein um ko. Maka man kha vawlei a nun chung a tuahmi kha dawh a zun cu. Cu bantuk cun Pathian mi fa pawl zong hi thil kan tuahmi vialte zun ding lawng tein si. Sinain nihin ni pe law na rum lai an timi cu atu bak i a cang hnga dingmi misuai sawngnak lemnak an hmanmi kha hmaan lo kan ti bia kha si. I na tu bantukin na zun lai timi hi cu zeitik hmanh ai thleng lomi si. Cun na pekmi vialte kha an lo lo Pathian na karhter thluachuah an pek lai ti zong a hmaan. Sihmanhsehlaw hmuh duh le rum duh le dam duh na pek a si ahcun a lungput kha amah Pathian kha si ti loin chawva kha si caah Pathian kha business na tuah tinak kha si. Ahcun kanmah te hna nih minung nih hin Pathian kha sipuai tuah phung si lo ti tu kha kan chim bia kha si. A pemi paohpaoh cu peknak hi a karh bak in a karh i hlawhtlinnak um asinain pe lo na rum lai karh ruah i a pek si cun a karh fawn lai lo. Pathian a dawt ruang tu i a pek a si si cun a karh hrim lai asinain hei atu ka sifak tuk i pe tuah lang na ti cun na sifak chin lai. Khanak cha cun Pathian na tlaihchan ruang bak na ngeih lo bu te na pek siah cun cucu Pathian nih bia a kan kamh bantukin na tuh bantuk na zun lai timi biatak cu kan cungah tlung hrimhrim. Cuti ka ti tikah nihin ka pekmi ka thaizing ah ka zun lai ka ti lo. Keimah chan zongah si kho men, si lo kho men, ka te ka fa hna chan zongah si kho men. Kan zun caan tu kha cu ahohmanh nih kan thei lo. Lopil kan tlak hmanh ah a voi hmasa um, a voi hmanung a um i kha bantuk khan Pathian lo hma kan tuahmi vialte hi kanmah chan ah a voi rih lomi a um lai. Nan nan tefa chan ah khan a voimi tampi um te lai cu. Fishi pin le fittu pin in a um cu. Mah cun Pathian thluachuah zong te khan a um i atu i hlawhtlinnak thawngṭha chimmi cu atu chinchin bak khi si. Atu in bel na rum lai, atu in bel na dam lai an timi cu khati an suai sawng hna tikah Pathian dawtnak khan pek duhnak thinlung ngei ding khan an suai hna lo i phaisa le phaisa kha lente an celhter i siaurawl ah khan phaisa an hman, siaurawl ah ngandamnak an hmanmi kha a Jesuh upatnak le dawtnak ai tel ti lomi kha pek lo tiah ne ne fakpi kan dohmi tu cu si. Peknak ahhin mirum nih cun tam deuh pek khawh a si i misifak nih cun tlawmte pek khawh a si. Pek kan duh zongah khan tampi pek awk kan ngei lo i pakhat kha kan pek zat tein a thlaici kha va karh ding va si ve sehlaw misifak nih kan pekmi cu pungkhat kan tuh i punghra si ding si ah khan cun pung 30 pung 50 hna a tuhmi mirum hna nih cun tampi zun lai i kannih sifak nih kan zunmi hi tlawm deuh tuk hnga lo maw? Cun nuhmei nu thawhlawm he kan tah tah Pathian nih tah ding si hnga. Pathian nih peknak peknak lawng in atu nihin i rian kan ṭuan cio ning zong ah hin a rak mak tukmi cu vawlei ah cun minung kan si caah kumkhua zong upa kan um bantukin ngakchia deuh zong nan um. Cu bantuk cun cawnnak zong ah kum tam deuh a cawngmi zong an um i tlawm deuh zong a cawngmi kan um. Pulpit cung i tam deuh a dirmi le tlawm deuh a dirmi kan um hna. Mah tikah minung tam deuh a dirmi kha rian tam deuh ṭuan, laksawng tam deuh hmu phun. Mah tikhin kan rak ruahmi kha kan i palh ngaingaimi si. I zeicahtiah cun Pathian nih kan cungah investment a tuahmi, yini myonan a tuahmi, fimnak a kan pekmi, a caan a rak chiah cangmi cung khan theitlai kha a hal vemi a si caah fanghra pekmi kha makha fanghra i a karhte, fanga pekmi kha amah le fanga karhte, fangkhat a pekmi kha fangkhat a karhte a si caah khan Pathian hmaiah kan chuahpimi a tlawmtam kha si loin zeizet dah kentermi kan si, cu kentermi chung cun zeizet dah kan chuahpi ti tu kha a rak biapimi si. Phung voizat ka chimnak nakin a biapimi cu zeitluk in dah zumh awk tlak tein ka um ti kha mingan le mihme a ka si thertu cu si. Hi thlarau tlau pazat tlaitu dah Pathian a ka hman tinak nak a biapimi cu Bawipa nih rian a ka khinhmi te ah hin zeitluk in dah zumh awk ka tlak tlak lo ti tu kha mihme le mingan Pathian hmaika a ka cantertu cu si. Hika thurphiak nu te zong kha keimah nang Pathian hmaika mingan si ko lai. A si lai te cun pulpit cung a dir bal lo na a rian kha zumh awk tlak tuk in a ṭuan caah keimah nak in mingan si. Kei hi Pathian bia chim ding ah Pathian nih a ka auh ko nain ka dai a thlan tuk caah Pathian hmaika ah khan mifate ka si ko. Cucaah cun mihme mingan kan pek a tlawmtammi a zet khan Pathian nih a tah lo. Nuhmei nu peknak le mirum peknak kha pei Jesuh nih a chim ko kha. Cucaah cun kan pekmi zohnak nakin kan kuang chung kan i khon rihmi yakhai hnung in Pathian hi tuak a thiam tukmi si ti kha van chim ka duhmi si. Chawva atu i peknak kong te ah khan chawva pek tikah khan zumlotu hna piangthar lo ken hei ti ko lai. Mirum pawl nih piangthar lo pawl nih hin chawva an pekmi hi Pathian nih a cohlan lai maw cohlan lo? Mi hi an hal lengmang ciomi vawleicung Pathian mi hman pawl zong voi tampi an hmanmi hna si. An hal lengmangmi hna si. Keimah zong fiang keimah zong i ka fian ning ahcun Pathian nih hin vawleicung i te zumtu kan kenmi si zongah zum lo kan kenmi zong amah ta lawng te si. Pakhatnak ah zumlotu pa na kenmi zong Pathian ta, zumtu nih kan kenmi zong Pathian ta. Sinain kan nih kan kenmi tu kha cu special si bia ka si. Hi zeizong vialte amah control nak tangah pakhatnak a um ti kha von i fiang tau seh ti kha ka duh pakhatnak ah. Cun na pahnihnak ah a kan cohlang maw cohlang lo ti hi na halmi cu si. Biakinn i kan rak rat tik i kan pek tikah hin kanmah a kan cohlan ca tu ah khan kanmah hi mi piangthar kan si ca tu ah Pathian nih peknak in a rianṭuannak nawl a kan onh tu khi si. Achunnak ah keimah hi Bawipa ni fate peknak ka va ngei. Cu peknak ka ngeihmi cu zeiruang dah Pathian sinah peknak ka ngeih te cun keimah hi a mithiang a cohlanmi ka si caah khan ka peknak zong kha Bawipa nih a cohlan bia khi si. Keimah hi cohlan lomi ka si ahcun peknak nawl hrimhrim kha ka ngei lo. Khi ka pek ve zongah khan Pathian cazin ah a lut lo. Sinain nang cu Khrihfabu ah pastor na si caah phaisa an rak pekmi kha hodah a pe piangthar man si selo ti kha na hngalh khawh ding zong a si lo caah check ding nang na ṭuanvo si lo ti tu kha si ti kha chim ka duhmi si. A fawinak cun nangmah hmanh kha Pathian nih an cohlan rih lo caah khan mi piangthar na hei si lo ah si ahcun piangthar lo pa kha Pathian nih a cohlan rih lomi a si caah a chawva chinchin kha cu amah hmanh a cohlan a chawva cohlannak lam kha a um hrimhrim lo. Amah belte ka bia hmaisa bantukin vawleicung chawlava vialte cu amah ta a si caah kuatlat phihnak ahcun vung tikin a va lak i a rianṭuannak i a va hman zong cu thil um khomi ka si. Zeticun Pathian cu Israel fungtu tu ah Bible in a ko i fungtu tu saya a hmang khomi si. Khi bantuk in a hman ti dah lo cun punghman cohlannak cun zum lotu hi zum lotu peknak cu vun chim loin anmah hmanh a co hna hlan a cohlan hna hlan ahcun an peknak kha cu Pathian a hla ti kha chim ka duhmi si. Mah khan peknak tlawmpal te vun kal ta rih ko sulaw thluachuah hmuhnak he pehtlaimi si ve caah khan Cornelius kha Peter nih thawngṭha va chimh hna hlan ah khan thil ṭha tuahmi pekchanhnak in a rak ṭangmi si i khakha Pathian nih a rak theihpiak caah vision a hmu i Peter a kawhter crusade a sawmter hi ti ko sil tuchan holh cun a si lo maw Pathian nih khan a rak cohlan piak ko lo maw? Si Cornelius te hna a hlei in the book of Acts kan ti lai i Bible ca kan zoh fate lamkaltu cauk na rel poah ah khin lamkaltu cauk cu a tunku piang mi kala ah a cangmi si. Jew zumtu le Khrihfa zumtu, Jew zumtu kha Khrihfa zumtu i ai khen lio te si caah Cornelius kha si zongah cun Dal 19 i tipil petu John zultu an si zongah khan hi an i thleng kha voi hnih lengmang kha si. A sullam cu Cornelius zong kha Jesuh thawngṭha khamhnak thawngṭha a cohlan ah a cohlan hlan ah khan a peknak kong kha Pathian nih a rak cohlan cang. Mah kha zei in dah a rak cohlan cang cun Jew context in a rak cohlan cangmi a si. Kha hnu tu ah Khrih khamhnak thawngṭha co bia kha si. Tipil petu John hna zong kha Jew context in Pathian pennak le ngaihchihnak kha a rak co cangmi an si. Nain nihin i kan comi thawngṭha tu kha an co rih lo bia tu si ti kha chim ka duh. An van ṭha kan ti lai cu kha bantuk biakam hlun thawngṭha le biakam thar thawngṭha a pahnih tein a tep tami kong an si ti kha chim ka duh. Upa le mino a pehtonh tu hrawnghrang. Oh, khi chan hlun le chan hlun thawngṭha le chan thar thawngṭha a pahnih in a tep tami tete kha Bible ah hin khoi maw tete khan an um cun khamnak thawngṭha cu Jew biaknak in Khrihfabu a hung luh tikah a tunku piang he kala kha kum zeimawzat kha a um ta hrimmi chung i a cangmi an si ti kha chim ka duhmi a si. Zum lotu thlacam zong hi Bawipa nih a thei lo ti sawsawh khan cun a dih kho lai lo i Pathian nih zumtu ah a rak canter khawh nak hnga ding ah khi lam a rak sial i Pathian timhtuahnak a rak ummi zong kha a rak si kho i Cornelius te hna zong hi Bawipa lei a rak i pumpemi an si. Pathian program chungah ummi an si. A thlacamnak kha Bawipa nih a theih ti cu mu. Na a thlacamnak kha Bawipa nih a theihpiak ti kha a si caah khan kha vialte zumtu an rak sinak le cun khamhnak thawngṭha bia thei dingin Pathian nih a rak timhtuahnak lamthluan ah khan kha bantuk tete zong kha an rak i tel ve awk kha a si. Cu tikah cun sinain zum bu zongah kan thlacamnak a theih ve ko ti sawsawh tiang kha cu a si awk a si lo i kha bantuk Bible i a um khomi tete a ummi kha Bawipa program in a rak rami a rak si tawnmi kha a rak si ve ko. Cun Pathian kan biak tik zongah hin khi a tuih cung ya an mu kan hmuh tonmi za in piangthar lo bu te in Pathian lei ah ai pe tial mal mi tete hi Pathian nih zeiti maw ten a zaangfah hna a pemhter tawn hna cu kei ka hmuhmi ah mu kan khuate ram ah khan dingfel tein an piangthar bak lo asinain Pathian an duh an ṭanh an ti khawh tawk an ṭuan i caan a hong sau hnu ah khin vantlang kan unau pa min chim cu ṭha lo hoi hna cu biatak dohtu a rak si cu piangthar vialte dawitu mah a rak dawi a rak dawi a rak Pathian Khrihfabu ka ṭanh ve ti dawk si cu mah khan he a ṭuan a donghnak amah kha a von pemh ve cu ban kha bantuk tete kha thil hi a um kho ko ti kha von von chim ka duhmi kha si. Ka ka chawva peknak lei te ah khan van peh chap ring law pakhat te. Atu ta chunnak ah thil thalo pakhat khat kan tuah men phaisa tampi kan ngah i khakha phaisa nih khan missionary rianṭuannak le ka dangdang i Pathian rianṭuannak khan te khi bantuk hman kha a ṭha maw ṭha lo? Nang cu biakinn i zumtu ai timi hna an peknak tawlreltu pastor na si caah khatiang kha phaisa ah khan zei an tuahnak ca zong ai ṭial lo. Cun zei an hmuhmi kong zong kha hohmanh nih chimchih si lo caah pastor nih cun phaisa an pekmi vialte hi ai tluk tein co ding kha na ṭuanvo si ko ti kha chim ka duhmi si. I mission rianṭuannak zong zei rianṭuannak zong khan ai tluk te khan cun an phaisa lawng si loin pulpit cung in na dir i member na zoh tik hna ai tluk bak in na zoh hna lai. A pe bal lomi zong kha pungman te pe bantuk bak khan na zoh dih hna lai. Na treatment hna lai ka ti duh treatment na pek hna ai tluk equal treatment kha na pek dih hna lai. Cucu Khrihfabu aiawh i chaw le va tawlreltu pastor kan si si ahcun cucu kan lungput le kan sining a si awk si hnga. Amah balte a tuahtu pa lei shuhdongh khan cun zeitluk i a va pek len zongah khan a tuahmi man kha cu a zunte ṭhiamṭhiam lai ti kha kap hnih in tawi tein vun leh kan duhmi si. Cun peknak le sorry rumnak le cumah vial cu vun si rih sehlaw damnak le kan kal lai tu cu rumnak le damnak Africa le Asia ram i man taktak mi cu damnak kan kal usilaw zawt le fahnak hi Eden dum ah sual i an tluk hlan ah hin um kho cang maw? Eden dum hlan ah hin Eden dum chungah hin Evi le Adam hi kum zeizat dan um hnga ti hi hei ruah duh ahcun ruah khawh khi si. Asinain a phi cu na hngal hlei lai lo. Na hei ruah kha si hnga. Ahohmanh nih aho theologian zong nih hna selaw zumh awk a ṭha lo. Asinain thu ti ah hin Evi le Adam hi Evi le Adam hi sualnak an rak tuah hlan ah hin vawlei ah saupi um dawh an rak si lo. Eden dum chungah hin sualnak tuah lo hin saupi um dawh an si lo. Tlawmpal te ah hin sual colh hna sehlaw khi a lo. Cucaah cun Evi le Adam sual hlan ah hin vawlei ah zawtnak a um lo ti a fiang bik cem a si. Cun Rom zongah Paul nih tette khan ṭhanmi cu mipa pakhat sual ruangah vawlei ah thihnak a tlung a ti caah sualnak nih hin zawtnak a hrin i cu zawtnak nih cun thihnak a vun chuahpi ti kha a tlangpi in vun leh kan duhmi si. Cun zawtnak le sualnak hi pehtlaihnak ngei i Sualnak le zawtnak hi direct bak in pehtlaihnak ngei ko. Sualnak a lei ah khi tlamtlin lonak i thah i nawnnak sualnak nih a hei chuahpimi lak cu zawtnak hi si. Sualnak ruangah vawlei ah zawtnak a tlung hei ti ko si mu. A tlung a tlun zong cu kan hi si ko caah Si kan si. le peng ah mati si ahcun zumtu nih kan nun pianthar tikah Pathian nih kan sualnak vialte kan ngaithiam dih kan ti. A kan ngaithiam cang si ahcun zawtnak ding a ruang um ti lai maw? Uh, thawng khan ready tik poah na vun ka chan te ko lai. Vawlei ah hin tahchunhnak ah oh, tahchunhnak chun nihin ah keimah mi piangthar ka si caah Pathian nih a ka ngaihthiam cang nain sualnak i a khatmi vawlei ah khan ka um peng caah khan keimah piangthar pa lawng kha Bawipa nih a derh hnga dingmi pennak thianghlim chungah khan tisan ka luh rih lo caah hi vawlei i sualnak ram i ka tonlen chung paoh ahcun zeitluk i thla ka cam zongah zawtnak thihnak nih cun a ne a mia a ka dawi peng ko ti kha kan i ṭhen kho lo ti kha chim ka duhmi si. Zeiruang ah dah si hnga sualnak a ngei ti lomi Pathian nih ngaihthiam cangmi pa ngaihthiam cangmi nu cu a zawt cu zeiruang ah dah si ti hnga? Keimah hi Pathian nih a ka ngaithiam ko nain sualnak a ngei ti lomi ka si lo. John nih ca a kuat tikah timi cu sualnak kan tuah lo kan ngei lo nan ti si ahcun nan lih tiah ti bantukin mipiangthar Pathian nih ngaihthiam cangmi zong hi sualnak ngei lo kan si lo caah kan zaw peng. Pakhat, cu pin cu lawng zong cu si loin kan umnak vawlei hi sual nih a ciah dihmi, sualnak nih chuahpimi zawtnak le tlangrai lakah a khatmi kan si caah khan kha vawlei sual le zawtnak le rai lak a khuasami kan si caah khan zumtu Pathian fa ngaihthiam cangmi kan si zongah kan zawt hrimhrim kha a hau. Vawlei i sualnak a khatmi, zawtnak a khatmi ram ah khua kan sak chung paohpaoh cu na zaw hrimhrim le tlawm deuh le tam deuh lawnglawng na zawt lawng si loin na thi hrimhrim le na thih te lai nak cu na zawt lai caah si ti kha chim ka duhmi si. A zawmi hna hi tah atu kan zawt tik zongah siseh cun midang an zawt tik zongah siseh a na zawt hi masin tuah sualmi ruangah si maci ruangah si ti sualnak va puh awk a ṭha maw? Kha belte kha i ralrin taktak dingmi si. Zeidah ruak inn zongah biakinn zong i nubu pumh zongah thazaang tampi kan pek tawnmi hna cu ruak inn nan kal tikah maw kum no deuh a thih tikah khi a thihnak a ruang biaceihtu ah khin va i cang lai u ci tiah fak pin ralrinnak ka pek hna i zei cauk dah ka hman tawn ahcun Job cauk ka hman i Job kawile pawl nih khan Job khan a sual caah si cu si caah si tiah ti bian cei a donghnak bik ah Pathian a thinhung tuk i ka program thei lo tu pawl kha nangmah nih thluachuah hal piak hna law thla cam piak hna tiah Job tu nih khan thla rak cam piak hna i minu mipa pakhat a zawt tikah cu ruangah kha ruang a si ti kha Pathian nih ceih a kan fialmi si lo caah khan va ceih lo ding hrimhrim na lung chung i biaceihnak khua na khan hmanh ah khan na lung chung in Pathian sinah sual na phuan ding ka si. Cucaah minu mipa zawt tikah cu a sual ruangah kha a sual ruangah tiin ceih ding hrimhrim a si. A ruang kan hngal lo. Kan hngalhmi cu kan cung a cangmi vialte hi kanmah ca a ṭha bik lengmang an si. Amah sunparnak ca si ti tiang lawng kan theih i kha pin kan theihmi um lo caah minu mipa zawtnak kong ah hin biaceihtu a chiahmi kan si lo caah bia va ceih lai ci ti kha thazaang fakpi pek kan duhmi si. Pakhat te ka vun chap ta lai mah khan sual ruang i dan zawtnak hi sual ruang i dantatnak ta a si ve kho maw caan caan ah? A caan zawtnak hi dantatnak a si hrimhrim. A caan caan a simi a si caah khan a zungzal in a si lo caah khan ralrin a hauh phun tuknak cu si. Zeimaw caan caan ah cun Paul zong nih Korin khua a timi cu zumtu a si cang hnu ah sualnak a tuah pengmi cu khuachia kha a pum hrawh awk a va chaan u ti bantukin zumtu kan si hnu i ningcang lo tuk i kan um si ahcun zawtnak zong in chimhhrin le phunphun tlangtlak kan tong ko lai nain a zawmi paoh kha e Pathian nih chimhhrin cang khah tiah cu ruangah si lai te khan kannih hi biaceihtu dirhmun ai chia in a zaw a fakmi kongah bia kan ceih awk si lo ti kha chim ka duhmi si. Hal ding dang rih maw ka vun peh lai maw? Cucu ka vun peh ṭhan ta lai i kan zawt tik i fawi tein kan dam lo ti bantuk khi kan zumhnak a tlawm tuk hna si hnga maw? Jesuh min in ka dam cang tiah tiah a thisen thawngin ti bantuk le khi a thihnak thawng an tuknak vual in ka dam cang tiah zumhnak in au si law damnak si deuh ve ko hnga lo maw? Tahchunhnak ah minu mipa pakhat kha zaw caan saupi a zaw i na halmi cu Jesuh min ka dam cang ti sehlaw a dam ko hnga lo maw? Ti khin hal duhmi si. Jesuh an tuknak vual in ka dam cang timi. Jesuh an tuknak vual in ka dam khat ah cazat chim san a dam lai. Cu i a dam hlei lo ah khin na ti ti. Kha kan dam saupi kan zawt mi hi ti kan chim lo ruang ha si sual maw? A si lai tiah ka zum lo. Pathian nih hin thil umtu ning cu ci le ruang ti hi damlonak kong na ka hal caah ci le ruang ti hi zeitik hmanh ah a dong kho lomi si. I tahchunhnak ah ka pa hi pawpi fah i phundang ṭihnak khan rak lak loin tahchunhnak ka chimmi si ko caah ka pa hi pawpi cancer in a thi a si siah cun a fale lak i kan i ralrin bak dingmi cu kanmah lakah hin pawpi cancer in kan thi te kho sual ti kha ṭha tein i hlat ding a si i ralring ding a si. Zawtnak damnak vialte kha ci le ruang in a kal. Na pa kha vanchiat i cancer a rak zawmi si siah cun cancer cun na thi hrimhrim lai ti cu ka ti lo nain Pathian minung na si cun kha vialte kha cu tin tein na hngalh lai i na si siah cun cancer zong khan na va thi lo kho ko hnga. Asinain na pa cancer pawpi cancer a thih sual siah cun nangmah zong kha zakhat ah 50 kha cu pawpi cancer in thi ve ding ka si. Chim duhmi cu pawpi cancer in a thih ve lai nak kha na sual ruangah si loin na pa kha makha dam lonak ci le ruangin a rak kalmi si ve ca tu a si ti kha zawtnak le damnak kong le natashi khi dam kho lomi zawtnak kan ngeihmi hi kan sual ruang theng ah si loin kan nu kan pa dam lonak in ai ku vemi kan rak si zong khi rak um ve hrimmi si ti kha chim ka duhmi si. Isaiah 53 i kan hun lio zong kan hal bal cang i an tuknak vual in kan dam cang tiah a timi hi nih khan zeitluk tiang dah a huap khawh i kan dam lomi hi tah mah he kan i pehtlai lo si kho maw? Isaiah i an tuknak vual in kan timi Baibal cacang kha Jesuh thawngin teinak, damnak, tlamtling kan hmuh lainak biaphuan chungnak a si. Sinain Jesuh cross a thi i a thawhṭhannak thawngṭha kan zumh tikah kan thinlung in material part kha thinlung thlarau ka ti lai cu thinlung thlarau ka ti tikah ka chim mi cu tongh khawh lomi kan chunglei ummi lei ah khan perfect healing cu kan co nain tisa flesh hi cu Jesuh nih a pen i a rung ṭum ṭhan te tikah zakhat ah zakhat i a tlamtling te dingmi si ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah minung tampi nih mah kha Bible cacang khan lak i thlan cam i asinain an lak ning tawk in le an zumh ning in zeitik hmanh ah dam phung a si hrimhrim lo ti cu anmah lila zong nih an cohlan khawhmi biatak si ko lai ti ka zumh. Sinain cuti ka ti tikah Pathian kut in kan dam ti hi maw a zum lo ti phunphai in kan ruat lai. Nihin kan dam i Pathian kut lawng Pathian kut lawng te si kha ka zumh caah khan dawkaw kan zawt tik zong ah khan a hna tlaknak si lai te ka zumh i hranhram in damnak hal a hau lo ka ti. Pathian kai bochan tuk ca tu khin dawkaw ka chim duhmi si cu okay theihthiam lo ahcun eh ti khin na ruah men lai nain Pathian kai bochan tuk caah nihin ka dammi zong hi amah bak ka si bantukin a hna tlak te tikah thi awk si ko ti khi dawkaw kei cu ka hei zumh chih cu ka dam lio lio ah hin Pathian program ka zum lo i ka zawt te tik zong ah hin amah program a si ko ahcun ka amen awk si ko lo maw ti khi ka chim chih duhmi cu si. Bawi chan kan zoh zongah cun Khrihfabu chan lamkaltu caan kan zoh zongah lamkaltu hna rianṭuannak zongah siseh damnak hi a um lengmang ko. I Bawi Jesuh Khrih nih damnak hi a tuah lengmang ko hi. A sullam cu mizaw kan dam tikah cun thlacamtu nih thla a cam i dam tikah lamkaltu nih thla an campiak hna i an dam tikah hin Pathian tinhmi a ngei zungzal i dam tiang khan zeitik hmanh ah dam tiang sawhsawh khan Pathian nih a donghter bal lo. Pathian tinhmi cu kan zawt i kan damnak hin amah sunparnak a langhter maw, khamhnak kan hmuh maw, thawngṭha bia kan cohlan maw kha ai peh zungzal i damnak hi damnak ah a dong bal lo. Cun minung i kan ruah kan ruah phak lomi cu caan tawite kan nun chung caan hi biapi tuk ah kan ruah. Kan chuah i kan thih karlak te hi. Bawipa nih cun mei hi biapi ah a ruat lo. Biapi ah a ruahmi cu kan thih hnu i zawt um ti lo, nganfahnak um ti lo i pennak i kum thong khat ram in khi zungzal ram tiang khi a kan tinhpiakmi ram a si. Minung nih hin kan hoi uar deuhmi cu nihin i zawt i nihin dam colh, nihin i kan thih dengmang i thla van camh i phak thawh colh ding khi kan i tinhmi ngan bik a simi hi a rak hme tuk i Pathian pro thawh kha rak si lo ve. Bawipa nih a tinhmi cu nihin cu kan thi hrimhrim lai, kan zaw lai. Zaw lai, thih lai sihmanhsehlaw a kan tinhpiakmi cu thih ti lo, zawt ti lo, nganfah um ti lonak ram i va phak te ding khi Pathian tinhmi program ngan bik a si. Cu karlak ahcun mi nih cu thil cu hmu ve hna seh ti a duh tikah voi tampi damnak zong a umter tawn, mithi zong an tho tawn, cun khuaruahharnak zong tampi umter tawnmi hi Pathian tinhmi a si. Dam tiang sawhsawh khi ka dam ruangah ti tiang sawhsawh lawng khi Pathian tinhmi a si lo i khi pinah khin tinhmi tampi a ngei ti kha damnak le zawtnak kong he pehtlai khin van chim u. Cu ruang cun an tuknak vul ah kan dam cang tiah zumhnak in a hei chim zong i a chim ruang zongah a dam zong a dam ko lai. Kha a damnak kha tinhnak zong a ngei ko lai. Pathian nih tinhnak ai phuang timi kha Pathian nih rian a ṭuan ti cu kan theih dih lai lo caah khan a si kho ko. Cucaah cun sihmanhsehlaw ai tinhmi kha kan zawt i kan dam tiang sawhsawh tiang lawng Pathian program a si bal lo ti kha hei chim a chimmi par khan kei chim bia si. Zumtu nih hin na piangthar cangmi nih hin kan zawt sual tikah sizung hna kan va panhmi hna hi teh a hi ta cun si hna kan dinmi hna hi a ṭha hnga ko maw? Si nihin ah a cheukhat cu extreme tak i a ummi an um i cu extreme pawl cu zeitin an um tiah cun kei cu Bawipa lawng kai bochan i si ka ding lo tiah an ti. Mikhi khi a lo ngaimi a lo nain Bawipa le a thil sermi an pehtonh thiam lo caah a si. I nihin i sibawi te nih si an sermi hi Bawipa ser ciami an khawmh tu khi si. I sau deuh chiah awk ṭha in an ṭhingting sawsawh khi si. Anmah nih thil an ṭhuinmi pakhat hmanh um lo. Khika ta kha le khika ta kha an fonh i sau deuh chiah awk ṭha in an tuah menmen lawnglawng khi sibawi te nih an tuah khawhmi a si. Pathian nih hin kan ca damnak si hi hi thinghnah. kan eimi vialte tling tein a rak chiah dih. Makha pawl tu kha Pathian nih laksawng a pekmi hna mifim pawl nih khan an va khawmhsuat i si an sermi si. Cucaah cun nihin i si kan timi sibawi sizung ka panh kan timi hi sibawi panh hi le Pathian panh hi zeitik hmanh ah ai ralchanhmi si lo. Sibawi vialte fimnak a petu hna hi amah Pathian lawng te si. Pathian nih khuan a piuh tiang lawnglawng hi minung nih khin fimnak an phan. Pathian nih khuan a piuhmi hna pin lo khi minung nih zeitik hmanh an cawn len zong an phan kho lo. Cucaah cun nenah sizung i kan i thlop kan i bulmi vialte amah Pathian kut lawng te si. Si kan dinmi vialte hi Pathian serciami thil lawng te an si ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi si. Amah belte zeihmanh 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 kan ei ahhin zeipo zeipo kan ei ahhin tam tuk kan ei si ahcun a luanmi um peng i si. Na ei thiam lo ahcun na ca rawhnak a va si kha cu phundang si nain si ei le thlacam hi ai ralchanh hrimhrim le Pathian panh hi ai zulmi te si ti kha chim ka duhmi si. Piangthar lomi Khrihfa si lomi sibawi kan va panh hi le kan va panh hna i sii-ai an kan pek ko. Laiholh cu Mirang si kan hei timi pawl hi kan pek. Cun a ṭheh lan auhlan pawl zong an va panh an panh hna tikah khan an rak camh hna i zeimaw si cu an rak pek ve hna thing thahri thing thangphum a si maw an dinh ve hna. Hi a pahnih in panh ve awk Si si. Hi lai tuak i tuak ahcun khi ai khat mi khi lo nain thlarau lei tuak in na tuak cun ai hla ngai. Zeicahtiah cun sibawi sibawi zum lo tu pa na va panh mi na tuah mi cu a um Pathian thilser a khawmh i yuyu tein kha Pathian thil sermi hmangin si an tuahpiakmi na ei kha si. Amah balte kha a um kan timi khuachia rianṭuannak i a tuahmi pawl hna cu mikhi thing an paihmi pawl khi cu khi nyahleh khi si. A dika an tuahmi cu an thlacammi le khi an i bochanmi khuachia tu kha si. Cucaah cun annih cu hi Pathian thil ser ciami thinghnah ramhnah thingthei rampar i tuahmi si kha si loin khi Pathian dang khuachia thlarau khuachia thlarau thil ti khawhnak khan mizaw damter ai tim mi an si caah khi thlacam hmangmi pawl panh le sibawi panh kha ai dang tuk ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kan i zumtu cu zei bantuk zawtnak fahnak kan ton zongah auhlan pawl kan panh hrimhrim ding si lo. Khanak cha cun a thih tu khan tuan tein kan thi awk hmanh khi si hnga. Cun Pathian hnatlak loin na thi kho lo hrimhrim. Cun anmah pawl zong nih khan nikhat zong na nunnak an in chap kho lo ti kha chim ka duhmi si. Auhlan nih thla an camnak in na dam hnga ding siah cun kal zong hlah law na dam ṭhiamṭhiam le amah khan bak si. Mikhi pawl thlacamnak nih khan nikhat zong khi khi ni an sauhter kho lo. Nunnak a ngeitu cu Pathian a si. Amah balte khuachia cu rian a ṭuan khawh ve caah zeimawzat te Pathian nih khun an piohmi chung te ahcun damnak le thil ti khawhnak pek khawhnak kha Pathian nih permit a pek ve caah thil ti khawhnak cu a ngei. Sinain Pathian rikhiah pin in khuachia nih nikhat cu chim hlah, suimilam pakhat zong na nun an sauter kho lo. A mak tuk ah. Ṭha tuk, kan i lawm tuk. Cun hi kai damnak kong te he pehtlai in a von hal chap te ka duhmi cu lamkaltu chan lio le apostle khi apostle lamkaltu hna nih khan thla an camh tik hna le thawngṭha an chim tik hna le dangdang an tuah tikah khan mizaw hi tampi an dam hna. An dam bak ko. Nihin ni kan chan ai te Pathian bia thawngṭha chimtu le pastor le evangelist hi Pathian nih damnak taktak hi a pe hna maw? Pe lo. Timi. Si thlarau laksawng kong ah kan hung lan i nain damnak kong si tikah ai kaih ṭhiamṭhiam mi si. U Thawng zong nih vun chim ve te lai. Bible na zoh siah cun hi bantuk healing, the gift of healing, healing laksawng, mizaw damter khawhnak laksawng, a fawinak in khuaruahhar thil tung khawhnak a rak um hi Bible ah chan tlawm te lawnglawng si. Chan thum lawnglawng mi chan khatnak cu Moses le Joshua chan ah khan fakpin Pathian nih khuaruahhar thil a tuahter hna. Mizaw zong si kun, hi tabawa thil a cangmi zong a phunphun an rak tuah. Ho le ho Joshua le Moses chan ah. Zeicahtiah cun anih cu Egypt ram in Canaan ram i mi a hruaitu leader an si caah khan si. Nan Kanaan ram an phak hnu khan kha pawl kha a um na hmu ti lai lo. A dong mak kha. Kanaan ram an phak hnu ke kha pawl kha a um ti lo. Cun mah khan Kanaan ram ah saupi an um i Israel mi pawl kha Baal pathian lei ah khan an pial dih. Mah kha Baal pathian lei an pial dih lio caan ah khan Pathian nih Baal pathian in Jehovah Pathian lei kirpitu ding ah khan prophet minthang pahnih a hman hna i Elijah le Elisa an si. Mah pahnih chan lio bak ah hin khuaruahhar thil tampi a tlung. Mizaw an tho, mithi an tho, mah cun mizaw an damternak tabau ah khi thil phunphun an rak tuah. Zeicahtiah cun Baal pathian an rak biak lio caan ah Jehovah lei an kir khawh nakhnga ding caah prophet a thlahmi hna an si caah kha thil ti khawhnak khan a thawmh hna. Elijah le Eli, Elisa chan hnu khan Bible zoh law khuaruahhar thil tuahnak um ti lo, dengdang lawnglawng si ke a um ti lo ti awk khi si. A ra ṭhan i kum saupi um ti lo i Jesuh le apostle chan ah khan chan khat um ṭhan. Jesuh le apostle chan a vung ummi cu Jew biaknak in Khrihfa biaknak i ai vun thlen lio a um bal lomi khamhnak thawngṭha an chim lio caan a si caah khan Pathian nih kha thil ti khawhnak a rak thawmh hna. Jesuh tu cu Pathian si i lamkaltu vialte kha kha thil ti khawhnak a rak pek hna. Anmah chan a dih khan Khrihfabu tamai ah kha bantuk kha ai din um ti lo. Pakhat ah dong ciammam i nai hrawng hin nai hrawng khi Pentecostal vawlei cung i influence vawlei cung ah a hung si hnu hin kha bantuk kha a hung kar bantuk khan a lo. Hi a karhmi zong hi an chim zat ning in lih lawng te si. Khi an dam an ti zat khan an dam lo. Hi pulpit cung i an thanh sawsawhmi khi an si a tam deuh cu. Cucaah cun nihin ah hin aho pastor le ho evangelist le Pathian minung hmanh nih hin apostle bantuk khan damter khawhnak gift laksawng thlarau nih a pe hna lo. Kan i khat dih. Siseh cun Siseh cun khakha lung ah a pe ti hna lo. Siseh cun nihin i vawleicung i kan hmuh tawnmi pawl i TV te hna in a langmi pawl i a dam taktakmi pawl hna kha teh a tak va si hnga lo maw si lo ti. Si si. Vawleicung i a hlan deuh a lar cemmi cu Benny Hinn te hna an si. Benny Hinn te hna cu khi Los Angeles ah um in si atu cu YouTube chan si cang i a rianṭuannak hi va click law khi fiang tein mi khi show lawng te khi si. Nan show lawng te si ka ti tikah a thusannak tete zong cu thil tampi um i mi an tluk ning an ril ning dam ka cu va chia ko an i hlonh ning te hna khi cu pakhat khat cu si. Zei kan ti lai khi an rianṭuan ning khuaruahhar ngai i mitluk mirilh pawl khi cu hi rianṭuannak pakhatkhat Thiang Thlarau rianṭuannak a si ṭung lomi psychological influence ma si maw rianṭuannak pakhatkhat cu si ti kha tawiten vun leh ka duhmi si. Kha pin ah khan cun Africa lei ṭhiamṭhiam in cu si. TB Joshua si cun Benny Hinn te hna zong hi khoika dah an man khun tiah cun khi ram ṭhangcho lo khan dok an lar an man cu an TV pawl khi hi ram ṭhangcho lo i an va tuah hnawhmi hna khi a tam deuh a larmi YouTube an thlahmi khi an chim zong ka duhmi si. A tupa hoi hna nih cun ka pupa hi caan saupi ka zulh i a cawlcangh ning ka zoh lengmang ah zulh a tlak lomi hrawkhrol a si ti a tupa hmanh nih YouTube ah tette khan cu. Cucaah cun a pawngkam te ummi nih hin a rianṭuannak a hmaan lonak hi kum tampi hung rauh tikah tampi an hun hmuhchuah ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Cun a lar ngaimi nih timi TB Joshua te hna. TB Joshua cu Africa ram khi si. Damnak le hlawhtlinnak thawngṭha a uar tukmi ram, ram ṭhangcho lo i a larmi thlennak Pathian biachim lak i khatikin a hung larmi si ti kha chim ka duhmi si. Laimi nih kan pemh lo ngaimi cu nihin zong Facebook ah tawite ka ṭial i kan pemh lo ngaimi cu Bible caan ṭhen ning tete hi kan pemh lo. Muzei kan hngalh lo i Matthai, Matthai, Mark, Luke, Johan i thil a ummi le lamkaltu ummi te hna hi caan ai thlen lio caan a si tikah atu i a chim bantuk khan mi nih thawngṭha bia an theih khawh nakhnga ding cun Jesuh an zumh khawh nakhnga ding caah hmelchunhnak tete a rak umtermi Pathian nih a rak umtermi kha an si. Mah hihi a um zungzal awk a si maw ti kha biahal awk cu a si. I um zungzal cu tah a si khomi si maw? Kan dam zungzal lai maw? Siah kan dam zungzal cun thi zong cu pei um ti lai lo cu. Khakha a si kho lomi thil kha si. Sihmanhsehlaw caah dah damnak cu a um tawn? Zeicahdah mithi cu an thawhter tawn? Zei ruangah dah khuaruahhar thil cu um tawn tiah cun thawngṭha bia kha Bawipa nih mi theihter a duh tikah le thawngṭha bia fehternak ding caah le cun profet hna sin zongah Pathian nung taktak thlahmi dawkaw an si fehternak ding caah khan a umter tawn mi kha a si. Voikhat voihnih ka ruah tawnmi cu Laimi zong hi hi bantuk tete a um pah tawnmi hi Laimi hi kan Pathian zumhmi hi lawki biaknak in Khrihfa biaknak kan i ṭhial sawsawh. Thlarau kan pemh lo. Cu tikah cun kan i ṭhial sawsawh tikah atu ah hin thlarau a pemh lomi zumtu min pu ṭung i zumtu a si lomi Lairam ah zakhat ah 80 an um te kei cu ka ti tawn cu. Cucaah cun cu ruangah cun zum hna seh ti duh ah hin a taktak zong hi Pathian nih a umter khawh ko dawk ko ti hi ka zumh caan hi a um tawn. Cun Laimi kan Pathian zumh hi hmaan lo. Cucaah cun Pathian nih khuaruahhar he zong hin den a kan her lamkaltu hna caan bantuk zong ah hin Pathian hi a Laimi caah cun si a herh tawn ko dar ti hi ka ruah caan hi um ko cu. U Thawng chimmi kha vun bet ta ka duhmi cu atu an halmi kha Pathian nih a caan caan ah khuaruahhar thil a tuah lai maw, a tuah kho maw ti khi si loin lamkaltu hna nih khan cun damternak laksawng an rak ngeih caah khan an hmaika rami paoh khan tlolh hna lo. Hi an hmaika rami kha an dam peng. Pinah khan an poah te hna hmanh khan an dam. Kha bantuk kha tah nihin ah hin annih nih annih nih khan kan ngei kho maw ti kha an chim duhmi cu a si. Asinain nang na chimmi kha cu al awk pakhat hmanh um lo i nihin ah nangmah zong nih thla na cam lai i mizaw a dam ko lai. Amah zong nih thla cam lai i ho zong nih khan thla nan cam lai mizaw an dam ko. Khakha cu zumtu paoh ti tlangbawi kan si caah amah sunparnak hnga ding caah dengdang i punghman i si lomi a cangmi kha cu mah kha a cam ca kan thla cu kan cam peng cu mu. Sinain lamkaltu kha cu the gift timi ability mizaw damter khawhnak power kha pek an rak si. Power pek an si ca khan an tifa te khan rak tlolh lo. Mah kha bantuk gift kha um maw ti kha kan i suai nuai bia si. U Thawng a vun chimmi kha cu a lawk um lomi si. Khoika khoika vawlei cung hmun kip ah khan Pathian nih khuaruahhar kha thil a tuah peng ko sihmanhsehlaw khuaruahhar thil a tuahmi vialte lak a ngan cemmi cu misual pa a lung ai thlennak nak i a ngan deuhmi thil khuaruahhar um lo ti kha fiang cang hna uselaw ah kan zawt kan dam thlacam cu kum hnih thum ca bei si ko cu misual lung Pathian nih a thlenmi hi miracle vialte lakah a ngan cemmi miracle Jesuh zong nih zultu pawl kha hi ka tuahmi vialte hna nakin a ngan deuhmi khuaruahhar thil nan run tuah lai a timi kha Jesuh tuahmi cu a tling cu khuachia tabau ah a cangmi piatana mizaw mithi ti le rawl kong ah khan ah khan khuaruahhar thil tuahmi hi vialte nak a ngan deuhmi cu thlarau tlau tlaih lawng dawh a si cang cu. Mah cun zumtu vialte nih khuaruahhar ngan cem ah kan ruah hnga dingmi cu misual nu a lung ai thlen i a thih ti lai lomi le misual pa lung ai thlen a thih ti lai lomi hi khuaruahhar vialte lakah khuaruahhar thil cem a si ti hi makhatu kha kawl hna usalaw atu na ti bantuk khan a tisa damnak ṭukṭak khi a chaw le va tam deuh va ngeih cu kha pawl kha kawl lo khan a hmun hnga dingmi thil kha kawl hna usalaw ti hi atu na vun chimmi kha tlawmpal te ka vun chim chap. Mah kong khan Bawipa ni zan ah tam deuh tein sau nawn pi zong kan chim ṭhan lai pakua le cheu in si deng i damnak kong he pehtlai mi cu si ṭhiamṭhiam ko nan a laksawng lei deuh khan tam deuh tein kan chim ṭhan te lai caan kan ngeih ti lo caah khan pahnih hrawnghrang te ka vun nolh ta rih lai i Jesuh nih vawlei rat te kan chim cang bantukin mizaw tampi damter hna. A zoh hna a zaang zong an fak i an mizaw tampi damter piak hna timi zong kha um i mah hi Jesuh a rat hnawhchan lakah ai tel mizaw damter hi ai telmi si hnga maw? Ai hmaithlak ngaingai mi lo i. E me hi fian a biapi taktak i vun fiang kho selaw nihin Laimi nih Pathian rian kan ṭuannak zong ah hin kan fiang khun deuh lai tiah ka ruah i na halmi cungah kai lawm ngai. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi Matthai, Mark, Luke, John a rel si ahcun voi 30 hrawnghrang record ai tuah i makha lawng kha tuah ti kha si loin kha pin ah khan tampi tuah na Bible ah record ai tuahmi kha kei chim bia ka si. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi voi 30 hrawng record ai tuah i hi khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi zeicahdah tuah tiah cun khuaruahhar uthawng chim bantukin khuaruahhar tuah ruah a tuahmi si lo. Khuaruahhar tuah duh ah a tuahmi an si lo. Khi tinhmi an ngei cun Lazaruh a thawhter kha Lazaruh kha zaang a fak tuk. Amah um lo cun an khuami khua an sa kho lai lo ti phunphai ka si loin Lazaruh a thawhternak nih hin tinhnak a ngeihmi cu Jesuh kha Messiah a si an zumh khawh nakhnga ding caah mah khakha khuaruahhar a tuahmi vialte i a hmuitinh cu amah Jesuh ah khan a kir peng. Messiah a si an hngalh khawh nakhnga ding caah a pahnihnak cu Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah Lazaruh in ka chim si ahcun Lazaruh a thumi hmanh Jesuh nih a kawh i thlan chung a thawh bantukin a rung ṭum ṭhan te tikah thlan i a thu a maanmi vialte Jesuh aw kan theih i kan thawh te lainak drama kha a kan piahpiak chih. Cucaah cun Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi khuaruahhar thil tuah ruah a tuah hna lo. A bik cu amah Messiah si an hngalh khawh nakhnga ding ca. Cucun pei John pahra 27 28 nak ah 26 nak ah a timi cu ka pa min in ka tuahmi sorry a cung deuh 24 na rel siah cun ka pa min in ka tuahmi thil khuaruahhar vialte nih ka kong ah tehte an khaan ko tiah a ti kha. Cucaah cun Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi amah Messiah a si an hngalh khawh nakhnga ding caah a tuahmi a si. Khuaruahhar thil tuah ruah ah a rutmi si lo, mizaw damter ah a ratmi si lo, misual khamh ding a ra i misual khamhtu Jesuh an zumh khawh nakhnga ding caah maka kha a tuah bia a si ti hi hei thei kho u selaw thawngṭha kan chim zongah hin mizaw damter hi mizaw damter ruah thawngṭha chimmi kan si lo eh mi mizaw damter ding ah thlahmi kan si lo eh thawngṭha va chim i khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding ca kan si eh maka kha atu hei na cun atu crusade hi sual ngaihchihnak nakin damnak dontar ka si cu hi Satan hlennak bak si ka sual tuk ti i ngaichihnak nakin ka dam ti dawh a tam deuh cang hi pulpit cung zong in damnak le rumnak lawng ve in chim cang hi cucaah cun hi khuachia hlennak lawng te si ti hi thawngṭha chim vialte nih hin thei u selaw a bik cem cu misual pa misual nu nih a sual ai ngaichih i Khrih khamhnak a co i zungzal nunnak a hmuh hnga ding ding hi dawkaw thlah hnawhmi kan si cu an duh ah tisa cun va dam hna an duh ah an dam lo zongah Khrih khamhnak an co kha biamuru cu si ti kha chim ka duhmi si sau tuk in ka chim deuh rua. Pathian nih hin tah taksa kan zawt hi a puai ti ve hnga maw? Cun mizaw damter hi a herh ko biapi ah a chiahmi lakah ai tel ve hnga maw? Pathian nih cun dam dam tein um hna sehlaw zaw lo tein um hna seh ti cu duh zong cu a kan duh ko lai nain vawleicung cu zawtnak ram le fahnak ram a si i kan zaw ko lai kan fak ko lai sihmanhsehlaw kan chim cia bantuk khan kha thil vialte kha Bawipa tinhmi an nei peng i kan zawt zongah kan dam zongah Pathian program chungah a um zungzal i i vawleicung kan nun chung paohpaoh cu maka kha ai thleng lengmang ding le um lengmang ding kha a si ko ve kha lio bu te khan Pathian dawtnak kha a hmun pengmi a si ko ti kha tawi tein hei chim ka duh van bet ko nang nih. Pathian nih minung ca ai tinhmi cu kum zeizat kan nun le kum sau nun hna hi thluachuah cu si, thluachuah pakhat si. Ngandam hna zong cu Pathian thluachuah si. Tuan tuk i va thih te hna zong cu khi Pathian bia ruang hna si lo ahcun khi a nuam lo ngaingai. Khi chan va tawi tuk te hna zong hi khattelei cun a si lo le si lo kan tantakmi cingla rualchan le unau rual zong nih khan khi thil a tam ngai i chansau hna he sunglawi ngaimi si. Asinain Pathian nih hin mi vialte hin chansau chansau pin nung hna seh ti hi a duh bikmi si lo. A duh bikmi cu khamhnak kan co, kan nun chung te amah sunparnak kan pek hi Bawipa nih a kan duh bikmi si. Vawlei caan saupi rak nun hi ai tinhmi selaw kum 900 nunnak khan kum 10 si kum 8 ahcun a ṭhum hnga lo cu. Kum 8 9 kan nung ciammam hnga i saupi sualnak caan kan ngei hnga i khatalei cun a ṭhami lo hnga nain a poi taktak hnga. Kei atu i kan nun a tawi te mi hi pei kan camipuai tawi te i a ṭha tuk ka ti cu kan siangkai le kan test kan hneksak caan a tawi te mi hi kan kum a kan ṭhumh mi hi u thawng Pathian vel taktak si. Kum 500 te hna nung ding sala tu hin a tlanval no ka si hnga maw kan i te kan lo ko hnga lo ma. Cel cel kan si hnga lo. Oh, okay. I kum 400 kum 500 hna nung usalaw maw kan i te kan tluk a voi a tam tuk hna i Pathian nih a kan dawt tuk caah pei kan kum hna hi a rak ṭhumh hi a rak si cu ti kha ka vun fiang ngai ngai. Donghnak bik cang selaw donghnak bik pakhat te pakhat te kha pahnih a vai kop lai i nihin ah a lar ngaimi cu cun tete khanmi zong an tlawm lo. Ka dam pah lo i biakinn ah ka ra i ka vun lam ciammam i cun ka dam ko, ka zawtnak vialte thiang dih tiah a timi hi tete khanmi zong hi zeimawzat cu a theih zong nan theih bal hna lai i lam hi damnak caah biapi tukmi ah chiami zong tampi an um. Nihin zongah an chim, an forhmi hna zong, a forhtu hna zong an um. Cun pahnihnak ah cun zawtnak pakhat kan ngeih tikah, um tikah rawl ulh law na dam lai, rawl ulh na dam lai tiah timi hi rawl ulh kha kan damnak maw si maw, rawl lo in kan vun um tikah khan camai lei in tah taksa lei in a ṭhatnak um maw, cun lam zong cu camai lei in a ṭhatnak um maw, silole kha lam bak kha maw thlarau nih a vun duh tuk i damnak mi i pek nak si hnga? Si, zeizong vialte cu Pathian thawng an si i Pathian thil ti khawhnak kha kan vaivuanh kha cu a si hrimhrim lo. Asinain lam le rawl ulh le damnak ai pehtlaih ning kong Laimi nih kan hmuh ning a hmaan hrimhrim fawn lo ti kha pahnihnak ah chim ka duh. Zeicahdah a hmaan lo tiah cun lam i ka dam ti cu a lam bak kha damnak an ruah i Pathian kha si loin a lam kha dam an timi khi tampi um. Zeiruang a hmaanmi tampi um tiah cun lam cu exercise ah a ṭha tukmi si. A cheu hna cun thlan a chuak i mah cu voi dang i exercise tuah bal lo i exercise thlan chuak dihlak i vun tuah cu kha exercise a chunnak ah thahri ṭha lomi hna an i hlawh an per tikah khin khi takpum ca khan physical ca khan physical taksa exercise si caah zeimawzat damnak an hmuhmi khi si ti kha chim ka duhmi si. A lam ringawt kha zeitik hmanh ah damnak si lo. Asinain Pathian dam Pathian nih na lam ca damnak a pek ti kha lung a si lo. Asinain a lam i damnak a ruang cu exercise a tuah ca khan a si ti kha chim ka duhmi si. Asinain keimah nih thazaang pek ka duhmi cu Pathian biak lio i exercise tuahnak cha cun zingka te le zanlei ah khan inn ah khan exercise rak tuah selaw zapi pumhnak cun zoh dawh tein Pathian ṭihzahnak he um selaw a lam a dammi kha zingzan exercise a tuahnak khan ah khan a dam rih lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. I exercise cu nan tuah cio ṭheo lai, kan exercise tuahmi balte kha ai lo cio lai lo i exercise tuah i ngandamnak ahcun direct bak in Pathian nih a kan chiahpiakmi si. Exercise tuah cu a ṭhat tukmi si ti cu ho nih theih dihmi si. Asinain zapi pumh lio le hlasak lio i rachuah riangmang i hmai thlanchuak put i exercise tuah hi cu kei cu Bible kan fian deuh lo bia si tiah ka ruah i mi hna zong tampi kan hnawh hna. E seih dingah khi kanmah ko kan zoh hna seh ti khi an um tikah kha cu Pathian biatak tlawmpal te an nganh deuhnak na chuakmi si ti kha chim ka duh. Cun rawl ul hi ngandamnak zongah a rak ṭhatnak tampi um. Amah belte sau tuk na ul tu ahcun a thih zong na thi kho. Laimi nihin ah hin rawl ul i a thimi hi kan tlawm te ti rua lo te ka ruah. Keimah nih ti ka theihnak hmanh ah hin pakua hra kan si. Research van tuah si ahcun tu a cia kum 90 chungah hin rawl ul a thimi hi kan ṭhahnem ko cang rua te ka ruah. Zeicahtiah cun rawl ul bak kha power ngeihnak ah kan ruah i cu ruangah cun a thimi tete zong kan um phah phahnak a ruang a si. Rawl ul hi a zia na thiam i zeimawzat te na pum i in khawh tawk te na ul a si ahcun ngandamnak kha direct bak in ai pehtlaimi a si. Rawl tampi ei nakin rawl tlawm te ei hi a caan ahcun upat hnu le bang ahcun ngandamnak a ṭhat. Zanriah einak hmanh in ei lo kha ngandamnak ah ṭha deuh ti cu nan zaten nan theihmi ka si. Cucaah na pum nih a in khawh tawk tein rawl hna na ulh a si siah cun rawl ulh hi khing ca zong ah ṭha, ngandamnak ca zong a ṭhatnak tampi um. Asinain saupi na va ulh a si siah cun na pum rawhnak zong ah abnormal zong ai chuah khawh si thluak thari zong a rawk kho. Khatiang kha cu pum nih a tuar khawh lo tiang na va ul a si ahcun si hnga. Cucaah cun rawl ka ulhnak in ka dam an timi hi pawfah hawina cu direct bak in a dam mi si. Ti lawng te na din i rawl na ulh si ahcun pawfah cancer si lomi cu pawfah tampi a dam. I tuitu cun zeidang zeidang ngandamnak tampi kha a dampi chih. Cucaah cun rawl ulh hi rawl tampi ei nakin rawl tlawm deuh ei a ṭhatnak kha rawl an va ulhnak in tisa nih va khansa chih khi a si ti kha vun chim chih zong ka duhmi si. Nan cuti ka ti tikah Pathian nih mi a damter lo ti kha ka chim duhnak si loin rawl ka ulh ruangah ti sawn Pathian nih a damtermi hna tu kha si. Amah belte rawl ulh hi tisa ngandamnak he direct ai pehtlaimi si. Kui le lam le thlanchuak cang zong cu exercise zong cu damnak kha direct in ai pehtlai ve mi an si ti kha an chimmi letweight a ciahnak kong kha vun chim ka duhmi si. Dang chap awk damnak kong he pehtlai in um ti maw um lo si ahcun kan ngol pah hna lai i. Asiahcun za ko sehlaw cu vial cun tuzan cu kan vun ngol ko lai i pakua le cheu a si i hmai Bawipa hmai a ra laimi Bawipa ni zan ah tuah ṭhan te lai. Tuzan ah a dongh tiang te a ngai i kanmah he Pathian bia ai hrawm ṭimi nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Hika i chimnak le biahalnak i ai telmi zong si ah cun kan camera le kan tlaihpiaktu sound system vialte kan tawlrel piaktu Reverend Chan Hnin Thang siseh a cungah tampi lunglawmnak kan ngei ti kha lawmhnak bia nan dihlak cungah nan dihlak sinah vun chim ta ka duhmi si. I a ra laimi Bawipa ni zan ah kan ceih hnga dingmi cu thlarau theitlai le cun thlarau laksawng kong kha khi a peseh in kan luh khawh lo zongah khan a tlangpi in kan vun ceih ta lai i kha a tlangpi kan ceih hnu ah khan a ṭenge tete khan zarh nolh i tu ah khan kan luh ṭhan te hna lai i Bawipa ni zan kan ceih hnga dingmi cu thlarau theitlai le a laksawng phundang a chim ahcun thlarau rianṭuannak ti lai cu khakha a ra laimi Bawipa ni zan ah kan ceih hnga dingmi si i cu kong he pehtlai in biahal nan duhmi tete um si ahcun tuzan thawk in inbox ah ca rak ṭial cia u law message rak kan kua u law nan biahalnak tete kha tuifiang tein rak kan kua cio u kan nak telh hrimhrim lai ti kha kan vun chim ka duhmi si. Tuzan zong ah hin kan halmi chung khan a lenglei in rak halmi zei tel i nan min chim in kan hal lo caah a si i nan rak halmi kha kan kan telh chih ko hna. Idea ai khatmi tampi um ko lai ti zong kha kan vun chim ṭhan ka duh. Tampi nan cungah lunglawmnak kan ngei. Cu vial cu kan vun donghter lai i a donghnak bik kan zapi kan dir lai. Hla kan sa lem ti lai lo. Reverend Jacob nakin kan caan kan donghter hna lai.